Já, komið sæl, góðan dag og velkomin á þessa ráðstefnu Vinnuvernd ávinningur til framtíðar sem er afmælis Ráðstefna Vinnuverndarvikunnar sem fagnar í ár 40 ára afmæli. Við heilsum ykkur hérna frá Grand Hotel í Reykjavík og ég heiti Bergur og ég ráðstefnustjóri hér í dag. En við höfum frábæra gesti hérna með okkur í dag og við höfum hérna nokkra áhorfendur hér í sal en við erum að heilsa ykkur flestum hérna og það sem þið eruð að horfa á þetta í streymi. Það sem að sökum sóttvarnar ráðstafana þá erum við ekki með fullan viðburð hér inn á Grand Hotel. En hins vegar algjörlega frábæra dagskrá. Við erum hér með erlenda fyrirlesara sem munu koma og lýsa ýmsu sem á döfinni hvað við kemur Vinnuvernd til framtíðar. Það við hæfi á 40 ára afmæli að horfa kannski svolítið fram í tíman líka og ég veit ekki hvort það verður alveg skengst inn í næstu 40 ára en það eru vissulega miklar breytingar sem eiga sér stað á sviði vinnuverndar eins og svo mörgum öðrum sviðum þjóðfélagsins. Það lítil breyting hér á dagskrá. Ráðherra mun hér koma og ávarpa okkur Ásmundur Einar Daðason en hann mun koma hingað eftir að fyrsti fyrirlesari hefur lokið sér af en ekki hér strax í upphafi ráðstefnu eins og gert var ráð fyrir á auglýstri dagskrá. En við verðum hér með hvern frábæran fyrirlesturinn á fætur og öðrum og gefum ykkur kost á og hvetjum ykkur til að setja inn spurningar sem þið getið fundið þarna undir vefstreyminu þar sem þið eruð búin að skrá okkur inn til þess að horfa og við munum reyna að koma þessum spurningum við lok hvers fyrirlesturs. Þannig að við hvetjum ykkur mjög mikið til þess að nýta ykkur það sem við höfum þetta svolítið gagnvirkan viðburð. Í lokin munum við svo vera hér með pallborð þar sem ýmsir hagsmunaaðilar sem viðkoma vinnumarkaði og fleiri munu hér svara spurningum framtíð vinnuverndar og hvernig það viðkemur vinnumarkaðnum í heild. En mér finnst þetta merkileg tímamót. Ég náttúrulega fagna því að þessi frábæra stofnun sé 40 ára gömul. Mér finnst það virkilega flottur aldur að bera. Ég var sjálfur 40 ára náttúrulega daginn og hérna virkilega ánægður að eiga svona afmælissystkini í formi þessarar stofnunar. Og það náttúrulega merkilegt líka að hugsa það að hún sé þrátt fyrir þetta bara fyrir 40 árum síðan, þá séum við á formlegan hátt að setja saman stofnun, þó að vissulega hafi verið undanfara þessara stofnunar sem sinntu sambærilegum málum, hvað varðaði vernd, verksmiðju starfsfólks og fleira. En vinnueftirlitið að sjálfsögðu eins og það samsett í dag og sérstaklega hvernig það horfir kannski til framtíðar að hugsa málin á mun víðtækari hátt heldur en að kannski margir gera sér grein fyrir sem starfa utan þessa sviðs. Margir sem hugsa vinnuvernd hugsa bara að byggingarverkamenn séu með hjálma á hausnum og þetta snúi að svona líkamlegri, físískri vernd á lífum og limum en að sjálfsögðu snýst vinnuvernd miklu stærri og viðfeðmari mál heldur það. Og ef maður skoðar skýrslu sem var að koma út sem mjög áhugaverð núna bara árið 2020 kom út skýrsla af samnorrænum starfshópi framtíð vinnu, Nordic Future of Work Group. Þar verið að gera grein fyrir ákveðnum mynstrum sem vert að fylgjast með varðandi vinnuvernd og þar fyrstnefnd gervigreind og aukin tölvutækni og það sérstaklega varað við því að hraði tölvukerfa sé hugsanlega orðið meiri heldur en líffræðilegir eiginleikar mannsins ráða við og þetta eitthvað sem við erum mörg kannski farin að kannast við bæði í vinnu og einkalífi að það rauninni bara krafan það mikilvægt að svara skilaboðum út af því að tölvukerfin virka það hratt að við erum kannski bara í okkar svona okkar líffræði ræður ekki lengur við nákvæmlega þann hraða. Það mynstur sem nefnt í rauninni í öðru sæti hér persónuvernd og þó einkum ógnir við persónuvernd í tengslum við persónunjósnir. Hvort sem það vinnuveitanda einhverjum öðrum þá náttúrulega vitum við það og höfum fundið allir svo síðustu 2 árum. Við erum mikið að vinna heima þeir sem hafa kost á því að það alltaf einhver tölva í gangi heima hjá manni í virku streymi, svona svipað eins og þeir eru að gera núna og það svona varla að maður þora að vera á nærbuxunum heima á þessu lengur, bara það alltaf einhverju 4-5 snjalltæki sem streymandi einhverju og maður veit varla lengur hver svona, hvað einkalífið og hvað vinnan og það einmitt talað það í skýrslunni að það sé svona þessi stóri balans sem við þurfum að finna í framtíðinni út í það þó að sé virkilega mikil þægindi sem að fylgja því að geta alltaf tekið vinnuna heim og geta kannski tekið einkalífið aðeins inn í vinnuna með notkun snjalltækja og fleira, þá náttúrulega getur það fylgt í alveg endalaust og kannski tvöfalt álag á báðum vígstöðum ef það ekki rétt með farið. Og þetta eitt af stærstu hlutunum sem að Vinnuvernd til framtíðar að fara að einbeita sér að samkvæmt þessari skýrslu. En svo líka minnst á marga aðra áhugaverða hluti, áhrif faraldursins í heild
aukin hluti vinnuaflsins verandi farandverkafólk og það sem oft ekki gætt nógu vel að aðbúnaði slíks fólks og svo sjálfsögðu loftslagsmál og margt fleira. Þannig að Vinnuvernd í stöðugri þróun til næstu 40 ára og ef eitthvað þá eru áskorunirnar bara ennþá stærri heldur en þær hafa nokkuð sinni fyrr verið. En við ætlum að hefja þessa dagskrá hér og fyrsti fyrirlesarinn sem hér kemur og flytur sitt erindi sem nefnist The Value of Ergonomics. Can we put a price on socially sustainable work? Mun fjalla þessi mál og önnur og það hún Cecilia Berlin sem dósent við Chalmers tækniháskólann í Gautaborg frá Svíþjóð. So Cecilia Berlin, the floor is yours. Welcome. Thank you very much for that introduction. And thank you very much for inviting me to speak here. It's an honor to be invited to a different country and get to see a bit more of the world. And I'm very happy to be traveling again, so thank you. And I also regret that I can't see more of you who are joining online here in the room. I hope I'll see you in the future at some ergonomics conference. My name is Cecilia Berlin, and normally I am a teacher and researcher of ergonomics of lots of different kinds, but mainly production ergonomics. So I have been doing a lot of my research studies and a lot of my teaching in the context of factories and production. Just generally looking at manual assembly has been my specialty. But today I'm going to speak about a slightly different crossroads of topics. I'm going to speak a bit about socially sustainable work combined with the economical arguments of why ergonomics is worth it. So I hope this is going to be something that helps you forward in your arguments of why this is valuable. So I'm an associate professor, which we translate to dósent in Swedish, and I believe also in Icelandic. Of production ergonomics, and I have a background as an engineer in industrial design engineering, and I'm also a certified European ergonomist through CRE. And I've written a production ergonomics book that has been kind of the basis of collecting everything I've learned, but I wrote it in 2017, so now I've learned enough to kind of feel like I want to write it again. But it's actually available for free. So if anyone wants this as a resource, it's available at this web address, and I hope that people will find it useful. And some of the things I'll be talking about today are written about in detail in that book, so I hope that's going to be a good thing to return to if I said something confusing now and you want to check out what I actually meant. I've been teaching since 2007 at Chalmers University of Technology, and I have also at one point danced my PhD. So if you want to get some dirt on me, you can look for my name on YouTube, and probably you can find me waltzing around and trying to explain what my thesis was about. But the theme for today is about the economical side of ergonomics. And a lot of it is kind of based in the sense that when you know a lot about the human body and the human mind and you want to improve workplaces so that they can work optimally in harmony with the humans that are in it, it might be that not everyone understands this value, that you might need some very tangible, very quantifiable arguments in order for ergonomics to be able to be improved. And one of the greats of the ergonomics research community, Hal W. Hendrick, once created this motto, good ergonomics is good economics. And that was to kind of get the ergonomics community out of its mind frame that we're trying to save the world, why does nobody believe us, into thinking about how, well, most of the people and organizations we're trying to help, they're running businesses, they have to manage a budget. And if they see that they're putting in money that doesn't necessarily affect greater efficiency or greater productivity, why would they? Why would they agree to do something that just seems to be nice? And we have to go beyond the comfort and the avoiding injury aspects into also connecting it to how does this make the work flow better and just have fewer problems as we try to do the actual value adding stuff. That is kind of the true sense of ergonomics in the aspect where we say that it is a system science and that it also is about system performance overall, as well as human well-being.
A number of colleagues of mine have worked a lot on the effects of good assembly ergonomics, and they have found that it is a lot easier and a lot less costly to introduce ergonomics improvements that have an effect on the bottom line in the other end if you get in as early as possible. But the question then is, how do these ergonomists actually gain a opportunity to come into those early phases? So it's a little bit about the organizational side as well, that we have to figure out, how does someone with ergonomics knowledge get to speak to the people who actually change the system, who change the product, and who at that stage can be introduced to the idea that if we make this easy for the worker, if we make a work system that doesn't malfunction, then a lot of money will be saved and also a lot of energy and a lot of human potential. So essentially, the earlier you can get in, the better. And that sounds, wonderful and easy, but it might be in practice that you have to grow and maintain a lot of networks to gain that influence. So just as a reminder, I'm sure I actually don't have to remind this audience about what ergonomics is, but just to kind of set us up for the right kind of frame of mind. Ergonomics is about interactions among humans and other elements of a system. That's the scientific side of it, but it's also about designing in order to optimize human well-being and overall system performance. And it's that latter part that I think that we can translate into something that can be attractive to people who run businesses and who design systems from an engineering point of view and so on. Since I teach a lot of engineering students, I find that I'd say about 2/3 of them come in feeling, oh, this is interesting and new and different from all the mechanics and the dynamics and math that we're going to study. What's all this human stuff about? And then I have 1/3 that I either have to decide to convince that it's valuable enough to care, at least as long as my course runs. And sometimes I can even change their mind so that they feel like, oh, I thought this was going to be super boring because I like robots, but this is actually really important stuff. And I feel the happiest when I meet the ones that tell me that sort of thing. But just to kind of always remember that we can't limit ergonomics to be about rehabilitation and taking care of people who are already injured and then fixing so that they personally don't get injured again. So I also said at the beginning I was going to talk about social sustainability. Now, sustainability at this stage has been very extensively integrated into Chalmers to the point where we barely talk about sustainability anymore because we think all our students should take for granted that everything they do as engineers should contribute to a sustainable world. Now, what's been the case with sustainability for a long time is that the ecological and environmental side of it tends to still dominate the understanding of what it is. But there is also an understanding that there is a social side and an economical side to sustainability. And the social and economical sides, they are connected to each other because a lot of our prosperity is about economics and making sure that people can earn their livelihood and then have equal opportunities and good ways to develop themselves and to kind of stabilize their way to earn a living in the long run. And at the same time, this is dependent on our having good health and not losing motivation. So I like to show my students this picture and say that in the middle is the individual trying to balance between the demands and the support they get from society, which doesn't want people sick because they want healthy taxpayers, and they also have to provide a lot of infrastructure and education and different support systems. While on the other hand, you have the industry business case with its demands of being profitable and being flexible and being competitive and so on. But at the same time, they have to offer attractive employment opportunities so that they get the best talent and keep it. Because if people keep skipping around in different jobs just in order to raise their salary, then a lot of workplaces lose people with competence, and replacing that is a time factor. It takes a long time. Just an apology, there is a humming in the room and I think everyone's kind of a little distracted by it, but now we've called it out, so we'll just call that the sound system demon.
All right, so social sustainability, if you start reading up on it, tends to be about equality and equity in treatment, opportunities, and appropriate design of all the systems that are in our world so that they don't exclude people. Another side of it that I like to kind of drag home to my ergonomics cave when I teach my students is to say that it's also about the sustainable human. How is every human, both individually and collectively, going to maintain good health, have high motivation to keep doing what they do, and to have opportunities to develop? If we don't get these three things, we seriously harm our opportunity to make a livelihood and also to be a productive or feeling like an accepted member of society. It seems like every time I speak that sound demon gets a bit crazy. I'll try standing over here. So good economics, from the point of view of an ergonomist, maybe we need a little bit of a mind shift. You don't have to go to an economics and business education to understand that some of these arguments are very powerful. It's not about just money. It's also about how to relate to and handle our resources in a work system. So recognizing and protecting value. And that means, on the one hand, yes, recognizing the value of knowledgeable humans and protecting their health, but also recognizing that maybe a robot is very valuable because it protects the human from certain types of dangerous or monotonous work while also being more efficient. So if you are an ergonomist and you are truly working for overall system performance, you kind of have to navigate between protecting the human and helping productivity along. Because after a while, if a business owner sees that all my competitors are installing robots and that is going to be their advantage over me, they're going to be very interested in considering that type of future as well. So getting back to the human side, people are a valuable resource. And the thing is that as opposed to humans, their value increases over time the more they work, because they learn, because they become they get routines and they become very knowledgeable about how to problem solve when the system doesn't behave as expected. So one thing to also consider is that the value of money, monetary values of dollars or euros or whatever, and the examples of what is a current problem is going to change rapidly over time. So we kind of have to stay on top of what kinds of examples of improved ergonomics could be worthwhile to lift up. And ergonomists, I think, need to learn the logic of what is valuable and what is costly. This is a part I tend to run through for my students so that they realize that the costs of poor ergonomics, they don't just harm the individual and make them poor. This happens at several levels in society. So for the individual, the costs are very tangible and they also threaten the livelihood in the immediate and long term. But there are costs also for society and for a company or organization. So we're going to look at that a little more in detail. Pardon me. So, like I said before, the individual stands in this balance board and tries to decide where should I work and how should I work and how much should I work in order to maintain my lifestyle choices, my personal development, my personal economy, feeling happy and comfortable, and having good health. So they are probably trying to navigate work life from that perspective. Like, how will I realize the type of life I want? But at the same time, if your health is threatened, as I say to my students, if you harm your hands at work, you can't take them off and leave them there at the end of the day. You bring them home to the dishwashing, to the taking care of your kids, to the making of the bed, and it's going to hurt all the time. So you have to be very careful with the assets you have. And an injured individual might lose income both in the short and long term, and sickness compensation, if you have that type of welfare system, tends to be a lot lower than your actual pay grade and also results in a lower pension in the long run.
So there's also less measurable losses that might not be seen until much later, and then the result is regret. So things like personal development, a sense of self-esteem, the social interaction at the workplace, your opportunities in your career, and maybe also getting depressed due to being limited in how much you can work. These are all very real risks of having injuries and allowing them to proliferate in a workplace. So if we keep on solving ergonomics problems for each individual when they get sick or when they get injured, the problem with that is that the focus will be on injury reduction and rehab, and we will see it as a medical and human resources problem rather than something that can be fixed by designing the system and changing equipment and so on. And in general, we'll get stuck in being reactive. And that means that the root problem of why people are getting injured or sick will not be solved. So the risk keeps remaining for the other workers. And there's an interesting idea called the a hierarchy of controls against risks in the workplace. And as you can see here, the best business idea is if you find a risk, you should eliminate it. It shouldn't be there in the first place. No one should be under that risk. But sometimes that risk is brought about by the nature of the work. You can't do anything about it. So if that's the case, you might have to substitute, make sure that the thing causing the trouble, could you attain the same result by using something else, like a different equipment or sourcing the material you're after from a different kind of source. If that doesn't work, you have to protect people from the risk using engineering controls, saying that we accept this risk, but we will create barriers and isolate our workers so that they don't get in contact with the risk. If that doesn't work, then you try with administrative controls, limiting the time that they are exposed to the danger, or maybe also giving them training of different kinds to learn how to be safe from this risk. And then at the lowest level here, you give people personal protective equipment and also personal responsibility for protecting themselves against the danger. And in some workplaces, it's law that you have to use that last resort level. But I think that if it's possible to remove a danger, then the engineering side of me says that is the paramount thing you should be doing, because otherwise the risk remains for everyone who ever enters the workplace. From the societal point of view, society wants us to keep on with our businesses and be productive, so that the economy of society can roll along and get its taxes and its different dividends. And if there is future loss of production because people are sick or because they have different kinds of compensation, then our resources have to be channeled to this reactive cost. And that just doesn't get us forward. It kind of is like moving forward with the brakes on. And we have shared community resources economically that then get taken up by patient care and rehabilitation and medication. And ideally, we shouldn't have gotten there in the first place, even though it's very important to take care of people who have fallen ill, of course. But if we with ergonomics can hinder that from happening, it's so much better for society. From a company point of view, it tends to be that you have your company strategy, which gets expressed in the design of your work system, which then becomes the place where your actual activities that bring value happen, the production system. And in that production system is where we see risk factors. And some of these we just accept as par for the course, and others we can do something about as part of constant improvement. And what comes out of a production system is productivity and quality and delivered goods on the one hand, but also the risk of disorders. Seems to be fewer demons over here, so I'll stand over here. So all of those KPIs, the indicators of whether you're doing good from a productivity and value point of view, that goes straight back up into the system design and to the corporate strategy, because these things you can count as soon as you've sold your product. You realize, okay, we're selling this and it's working well and the customers are happy, etc., etc. It's a pretty immediate output. The problem with the disorder side, if you want that information to inform the higher levels, is that there's a time lag. We don't know immediately when there's a risk
that people are going to get hurt. It might take a few weeks or a few months before they start complaining or pain starts arising. And that information, where does that go? Not necessarily all the way back up to, hey, we should be rethinking our system design. It might get stuck on the way with the health and safety service, and their handling of the information about who gets injured and why and where. It might go back into the production system and to the worker trying to fix the situation for them. But the ideal should have been that it should go back up into the system design, because then with that problem eradicated, we would stop paying costs for it all the time. But this is not necessarily the case. And if it isn't, there's work to do for the ergonomist with the economical mind. So there's a lot of collateral costs of bad ergonomics. It's not just that the person gets sick, it's that there might be employee turnover. You might need to take in new people all the time and have a period of increasing productivity for them personally, but a little bit of a setback for the system as a whole until they're trained to the level of expert. There are quality and business losses, potentially. There are extra production costs, and there are insurance premiums to pay when someone has been taken out and is replaced by someone else. You could say that the direct costs of poor ergonomics, they tend to look big as they are, but there are so many indirect costs in all these collateral damages that I just talked about, that you have to retrain people, and that costs both time and money. The people who are experienced in your production system, some of their time gets taken up taking care of the new person. There might be that you have to change different toolings or different parts of the facility, which is a different kind of investment. You might have quality losses while people who are learning on the job are still trying to do it right. And you might have to do some double up work because it didn't get right the first time, and then you spend twice as long working on the same unit, so to speak. And that might not just be that someone assembled something wrong and you have to fix it later. It might also be that a patient got the wrong treatment and you have to retreat them, which is at a very great personal cost to them. So just simply realizing that every time we skimp on good ergonomics and a good, well-functioning work system, then we run the risk of all these blooming additional costs. The icebergs are more familiar to you than me, I guess, but the international power of this metaphor is still very great. So the thing is that if you're an ergonomist and you want to persuade an organization that you have to care about this, you have to take care of this sort of thing, very often the perceived barrier to even considering doing something about it is the perceived cost of an ergonomics program and being proactive. So rather than implementing it before they know the value, some places unfortunately need to have a few people sacrificed, if you'll pardon the expression, before they realize, oh, this is really expensive when we don't care about it. But because of the time lag, it's too late to do anything efficient about it. So benefits are pretty easy to quantify when you've had an implementation and you can check afterwards, but it's a little harder to predict when you're trying to justify an investment. And the costs, unfortunately, tend to be a very large part of the discussion regarding, can we please save our workers? Can we please increase productivity and the mitigation of risks that they will get injured? So we just simply have to learn parts of this language in order to be convincing. So in order to learn a bit as an ergonomist about how you can speak in economical terms, there's a lot of case studies out there, and there are a few calculation tools for how to structure an investment argument for better ergonomics, but I'll concentrate a bit more on case studies today. I am a little limited on time. Hal Hendrick, who made up the Good Ergonomics is Good Economics headline, has written an article of the same name. It is from '96, so it goes a bit way back, but the examples from it are very varied. So I think that the nice thing with still reading that article is that he goes through about 25 different ergonomics interventions in forestry, aircraft, materials handling, poultry, food service, and just seeing the variety of different things that made an economical difference might spark a few ideas.
One of the examples from this article is that in the forestry industry, there were a lot of injuries because people using chainsaws out in the forest sometimes had the little accident of nicking themselves in the lower leg. And when this had happened quite a few times, they realized that, oh, maybe we should do something about protecting people's lower legs, because every time they injure themselves like this, they're out of work. So they simply made a measurement of the most common lower leg lengths of their workers, designed some leg protectors, and the direct net cost savings of people not hitting themselves in the leg with a chainsaw was $250,000 in the 90s. So it was a very, very immediate, very large chunk of money that was saved. Another case was changing the shape of a deboning knife in poultry industry, because when you work with any type of meat industry, the sharpness of your knife is paramount to your productivity, but as you keep working, the sharpness goes down over the course of time. So because of the intense hand forces that happen in the wrist when you are working with this type of tool, having a tool that bends your hand and your wrist this way, I think those of you who are ergonomists or occupational therapists, you can see what's wrong with this. This is a very weak position, and you will get weaker and weaker if you repetitively use high forces. So what they did was they replaced the conventional deboning knife with a variant that allowed the wrist to be straight. And it looks very unconventional, of course, but it turned out that there were a lot of improvements, both in productivity. The line speed increased by 2 to 6%, and there was more efficient deboning of the poultry. So there was more meat to sell. And in the end, they saved a lot of money in workers' compensation premiums. I should mention at this stage that all of the examples in that article are from North America, and they have a very different way of handling work compensation, work injury from the economics perspective, because they tend to work more with insurance claims. Here are different welfare systems in Scandinavia tend to catch the problem in a very different way because we have work environment authorities. So just keep in mind that some cultural differences of how we organize society might affect what can be put a price tag upon. Pardon my grammar. There's also an example from automotive industry where some of my colleagues have been involved. They studied 24-something thousand cars going through the production of Volvo cars in Gothenburg, and they found that for tasks that were rated as having medium to high load levels physically, they could predict a 3.5 times higher risk for quality deficiency, meaning that there's something wrong with a car, you have to redo it, which takes more time, which costs more money. And the costs for managing the errors were times 8.5 for those cars. And 80% of those medium and high load level cars would lead to quality deficiencies. So this was so easy to show afterwards that you have to care about ergonomics. Look at what it's costing you entirely for no reason. So that was a very powerful piece of writing for them. And Volvo is very concerned about physical ergonomics at this stage, I would say. They put a lot of energy and they have an organization for handling it. I thought that I'm going to take a calculation example that is in this book that I mentioned before, and that might sound like I'm taking you to school, but I think the idea here is that this is about realizing what you can see as a potential benefit when you decide to invest for ergonomics. It means you have to be a little bit creative about the possibilities you see, but it means you also have a better leverage for explaining to someone who is purely about the business side, why would this be worth it for me? Why can't I just let my workers keep on and I don't see a difference in cost if I keep doing that? So this is about arguments, and this is about showing different ways forward and showing different benefits. So this calculation example, it is borrowed from elsewhere, and I've kind of adapted how I speak about it to be about, look at all these different possibilities that are visible as we convince this manager that it would be worth it.
So in this case, we have an electricity company where basically the business idea is installing these telegraph poles, that you have people who climb up the poles and they do the fairly dangerous work of wearing harnesses and assembling electrical wiring, and the poles are made of wood, and some of the wood is not always in good condition. So there is a risk of falling, there's a risk of injury of different kinds. And this company has 165 field employees in this example. There are a number of issues, and this is the first step for the ergonomist, to make this list, to figure out what are the things that are risks that are present that could be done something about. So there's high absenteeism, there's 12 days per employee missing per year where they can't work. 20% have chronic back or joint pain problems. 25% of the absence that is listed is because of back problems. Some of the work is too strenuous for some of the female employees, meaning that there is a slight inequity in what they can do in the work. It is strenuous for employees who are over 50. It is strenuous for employees with back and joint problems, of course, and it's a risky working task, especially if different parts of the wood in the poles gets rotten. So this is just kind of to sketch up all the possible things that could go wrong. And the idea here then is to consider, why don't we invest in this sky lift in order to kind of eliminate the climbing and make sure that people are in a safe place while they work, and so on and so on. This is a pretty big machine and a pretty expensive one. So someone is going to need a lot of good arguments to hear, why would this be worth it for me, and how long until I start making a profit from it? So we need to, as ergonomists, figure out what's this going to cost on a yearly basis, just to kind of figure out what is the logic of what costs they will see until they start seeing profits. So one skylift, if you just go purchase it on the market, everything's in Swedish crowns, I apologize, but just see the proportions and follow along. So one of these will have an economic life length of 8 years, meaning that you would probably pay out a little bit of it at a time for 8 years until you've paid the whole thing. And you have to calculate the value of equipment with something called rest value, meaning that at the end of its lifespan, maybe you can get 10% back for the materials from it, or for someone who wants to do something else with it. And then there's probably an interest rate. If you're going to pay that much money, you might have to take a loan, and in that case, you bake that into the total price. So you have to calculate the annual cost that way. So the yearly cost, if you add everything, will be 32,300, and maybe every year you'll need some service and maintenance, so that should be factored in. So the sum per skylift per year is 40,000. Yeah, just to start from a number. And if you decide we want to invest in 10 of these at one point in time, then of course you just multiply it by the number, so 400,000. Now, the thing is that in our calculation of why this is worth it, we have to highlight and recognize the value of time and health. So first of all, let's look at how much time they gain per assembly. So for each pole, you can calculate a number of minutes that will be saved, like by not having to climb up and down manually and be several people. Let's say that the time gain is half an hour per pole. So 100 poles assembled by a working group in a year would mean that the productivity could increase because you spend less time per pole, so you have more time for additional ones. And if you pay 500 Swedish crowns per hour debiting price for assembling a pole, then that needs to be factored in. So your time gain means that you multiply the number of hours by that debiting price, which would mean that your time gain can have a price tag. And then, of course, again, for 10 skylifts, it's a factor of 10. And your time gain per year can then be seen as a direct money paid back as 250,000 per year. Second thing you could look at is, can we reduce sick leave? Of course, you have to make some assumptions when you put a price tag like this. You can either be a bit optimistic and say, well, I think that we can reduce the back pain problem by this much or by these many cases. So percentages are kind of what you land in. But if we
count the reduction in sick leave days, you could count, for example, that those 12 days of sick leave per employee, you multiply that by the number of employees, and then times the number of, let's see now, 25% of that time is, 25% of those days are because of back problems. And then we hope that we can reduce that by 5%. So we're hoping that we can get a reduction of 25 days per year for the total number of sick days we pay for. And then if you multiply that by their hourly salary, then your sick leave salary, then your reduced sick leave cost can also get a price tag. I'm going through this very quickly just because I have a feeling that I have limited time, but like I said, the book explains this in more detail if you need to, simmer down with it. A third thing you can count on is, can we reduce the number of work accidents? And of course, a lot of this is about going back to that problem list I showed at the beginning of the example. But the absence due to work accidents, if you just take some statistics during the last year, you have a number you can start from and then make an assumption of how much you can reduce that number of days. And if you just simply do the math there, then that will lead you to another price tag for how much you can reduce the absence due to work accidents. So another 96,000 per year. And here's an interesting one. Can we make better use of our employees? Because like you saw in the problem list, some women couldn't do all the work tasks. Certainly some people with back problems and joint problems can't do all the work tasks. If you assume that those who have the age and the back and joint problem and so on can work with a rather modest productivity increase of 2%, like 2% more of their time is spent doing the value-adding work, and you know how many of your employees have these conditions fulfilled, then you can calculate the revenue due to those people being able to work 2% more of their time, and there's another price tag. And since there's quite a few of them, it's a pretty high one. And in addition to this, there's a very difficult part to quantify, which is the increase in job satisfaction, equality, and customer satisfaction. So those are a little harder to put a price tag on, but they increase the likelihood that your workforce will stay, both because they're healthy and hopefully because they're motivated, or at least less demotivated. So just to kind of show that that's one way you can look for all the different ways that you can, on the one hand, reduce injury, but also increase productivity. And you can just add all that and say that your savings are going to add up to a total revenue of 901,000 per year. And if you then remove the cost of the investment of your skylifts, then the profit looks pretty good. Now, the thing is that it sounds like there's this prefix in Swedish called glädje this and glädje calculation, and it basically means you've been a little too happy when you did this. So what you need to do in order to be taken seriously is a so-called sensitivity analysis, that you go through all these possibilities that you calculated, and then you say, maybe it won't be as good as I thought. So let's say that instead of your sick leave reduction being 5%, maybe we can count on half of it being fulfilled. Maybe the accident reduction is not 10%, but maybe half of that, 5%. And if you get better use of your employees, it might not be the only cause of them going on sick leave. So what happens if we decrease to 1% instead of 2%? It's the same calculation, but you just switch out a few numbers to be a little more pessimistic. And then you can just see, is it still worth it? Are the costs and the revenues going to still give a balance toward the profit side? And then if you take your costs and then you recalculate the revenues as we did in all of the other examples, you'd still have a profit of about 176,000, which is not as dramatic as the 500,000 original calculation, but it's still worth it because you're still on the positive side of better ergonomics resulting in good economics. So this is a bit of a complicated example, but it's meant to point out the different ways. I mean, some people will motivate a cost with just one of those sick leave reductions and try to get that to be
the main argument. So if you can see all these different possibilities of what could improve the economics, then you have stronger arguments, and then you can temper it with your sensitivity analysis. So I'm hoping that this is going to be a takeaway, that you have to calculate the apparent cost of what the problems today are causing the company or the organization, sketch up a solution in terms of the costs and depreciation. We have to be a bit realistic there of the value of stuff. And then find all the possible savings that could result, just to kind of, I mean, you are trying to sell the idea of this investment to the person and say to them that this is going to be worth it. This is going to make your business better. And then make sure to make clear assumptions. Then you add up all the positive effects in whatever currency. And then you should do the sensitivity analysis to show that I'm not just being super positive and optimistic here. I do realize this might pan out slightly less dramatically than I hope, but at least it'll still be worth it. So to show a balance between optimism and pessimism, I would say. What all this does is that in the end, we end up hopefully with a better balance of societal and individual and business demands and resources meeting each other in the middle, and the prosperity aspect being met. So I hope that that makes sense, and that there might be a few questions. I hope that I can field them. And also, like I said, that book is available for free. So if you want to dig deeper into that, then feel free. And I can also be contacted at this email address if you want to talk later. So thank you for listening, and thanks for the opportunity. Thank you so much, Cecilia, for this thorough lecture. Just very good to start the day with all your academic research and case studies. Do you think, I mean, we always look up to Sweden, of course, that they are probably very advanced in these themes, but what do you feel about the state here in Iceland? Do you think we are almost up to the... I was told when I'll just get closer. I was told when I was asked to come here that perhaps the focus in Iceland regarding ergonomics is still on the very physical aspect. There is, of course, more to ergonomics. There's also cognitive loading and mental loading. And if you look at statistics in Europe for what is costing companies and what is costing society, it's the physical as well as the mental stuff that is very costly. So I think that the same logic can be applied, but I suppose that the technical solution that I presented here is very obvious if you're going to fix physical loading. It's not super obvious how we're going to tackle the mental loading. Is it harder to persuade people about the value of thinking of those things? You know what, it's just hard to talk about, because if you go out into, I actually did a study recently for 4 years where we spoke to assembly operators, and we wanted to know what is it that loads their mind and what is cognitively challenging and so on. And we went out there and thought, we can't ask them, how is your cognitive loading? No one speaks like that. So it's just difficult to put a price tag on something that barely has a name. So when we were out there, they were saying, oh, it's psychically challenging when this happens, and I get stressed when this happens. And I think that's just hard because we don't have one solid single name for it, and we don't have a health and safety service that knows what to call it either. So I'm not saying that this is something Iceland doesn't do, because I don't know, but I would say that's the challenge we have in Sweden. Correct. I think we just started the conversation about it a few years ago, and I think we're in the same position, trying to find ways to speak about this and to look for the future. And we will be discussing some of these issues later today. Good. So thank you so much for your time and being so generous to offer people your email address and your book for free. And we really encourage people to check that out. I hope it helps, and have a good dinner when you happen to be able to have one, and celebrate the 40 years of your association. Thank you very much. Absolutely. Thank you very much, Cecilia. Og þá höldum við áfram hérna frá Grand Hotel á afmælisráðstefnu Vinnueftirlitsins, og það komið að ávarpi ráðherra, velferðarráðherra sem fer með vinnumál, og það Ásmundur Einar Daðason. Gjörðu svo vel.
Takk fyrir það. Ágætu fundargestir. Ég vil byrja á því að biðjast velvirðingar á því að hafa verið og seint hingað. Ég ætla ekki að reyna að kenna neinum öðrum en sjálfum mér það vegna þess að þau mannlegu mistök urðu hjá mér að ég hafði litið vitlaust á dagbókinni í gærkvöld og hélt við ættum að byrja hérna klukkan 9. Og þakka fyrir að þetta hafi verið leyst svona vel hér í upphafi og gaman að heyra þetta erindi hér í upphafi líka. Á þessu ári er vinnueftirlitið 40 ára heldur upp á 40 ára starfsafmæli sitt og því ætlum við að fagna hér með þessari frábæru ráðstefnu í dag og þeirri spennandi dagskrá sem að þegar hefur hafist. Eftirlit með aðbúnað á vinnustöðum landsins á sér þó mun lengri sögu og nær sú saga allt aftur til 1928 þegar fyrstu lögin Vinnuvernd tóku gildi en það gera 93 ár. 1929 tóku 2 skoðunarmenn til starfa en þeim fækkaði þó fljótlega einn og því var einungis 1 skoðunarmaður starfandi hér á landi allt til ársins 1940 þegar að skoðunarmönnum var fjölgað á nýjan leik. Eftir það voru skoðunarmenn ekki einungis í Reykjavík, heldur voru þeir starfandi á 7 stöðum á landinu. Ný lög voru samþykkt 1952 þegar að öryggiseftirlit ríkisins var stofnað en lögin voru síðan leyst af hólmi með gildandi vinnuverndarlögum sem tóku gildi í ársbyrjun 1981 og tók vinnueftirlit ríkisins þá til starfa í þeirri mynd sem við þekkjum í dag. Þróun vinnuverndar hér á landi hefur verið mikil frá upphafi síðustu aldar og ber þar auðvitað fyrst að nefna þær breytingar sem hafa orðið á vinnutíma launafólks. Má kannski segja að þær breytingar hafi hafist með setningu svokallara vökulaga árið 1921 en þau fjölluðu hvíldartíma háseta á togurum. Síðan þá hefur mikið vatn runnið til sjávar og erum við einmitt núna að laga okkur að þeim breytingum sem samið var í síðustu kjarasamningum styttingu vinnuvikunnar. Líkamlegt öryggi starfsfólk hefur verið ofarlega í hugum þeirra sem hafa unnið að vinnuvernd á síðustu áratugum en framþróunin þar hefur verið gífurleg og þá kannski sérstaklega til sveita. Ýmiss konar öryggisbúnaður á vinnustöðum orðinn almennur og það þykir sjálfsagt mál að starfsfólk noti hjálma og aðrar persónuhlífar við ákveðin störf, auk þess sem öryggishlífar á hinum ýmsu vélum eru orðin skylda. Skilvirkt vinnuvélaeftirlit þar sem vinnuvélar og annar búnaður reglulega skoðaður hefur í gegnum árin verið mikilvægur liður í því að tryggja öryggi og heilsu starfsfólks á vinnustöðum sem og annarra ásamt því að stuðla að auknu öryggi við notkun slíkra tækja. Ég leyfi mér að fullyrða að markvisst eftirlit, skýrari lagarammi og notkun öryggisbúnaðar ásamt auknu vinnuverndarstarf á vinnustöðum hefur leitt til færri alvarlegra vinnuslysa og banaslysum á vinnustöðum hefur fækkað mjög hér á landi hin síðari ár. En því miður erum við þó enn að horfast í augu við banaslys á innlendum vinnumarkaði sem alltaf, og hvert slys alltaf einu slysi of mikið og því ljóst að við þurfum að gera enn betur. Sem barnamálaráðherra mér í þessu efni sérstaklega hugleikið að aukin vinnuvernd og þekking á þroska barna hefur leitt til betri aðbúnaðar fyrir börnin okkar þegar þau að hefja störf og stíga sín fyrstu skref á vinnumarkaði. Hér áður fyrr tíðkaðist að börn byrjuðu mjög unga að vinna og oft við aðstæður sem þau gátu með engu móti ráði við, hvorki andlega né líkamlega, en segja má að þetta hafi átt við bæði til sjávar og sveita. Þetta hefur sem betur fer mikið breyst og í dag eru flestir sammála að gæta þurfi vel að ungmennum og ungu fólki þegar þau að taka sín fyrstu skref á vinnumarkaði. Það sem einnig ánægjulegt við þróunina sem við höfum orðið vitni að hin síðari ár aukin vitund og þar með áherslu á að tryggja gott félagslegt vinnuumhverfi sem og áherslu á mikilvægi forvarna meðal annars gegn álagi á hreyfi og stoðkerfi starfsfólks. Að innleiða forvarnir strax á upphafsreit skilar miklum ávinningi fyrir alla aðila. Dagskrá ráðstefnunnar hér í dag ber þess glöggt merki en þar sem 2 af aðalfyrirlesarunum einmitt þessi málefni. Umræðan þessi mál þörf og fræðslan ekki síður þar sem það getur reynst erfitt að koma auga á áhættuþætti
í félagslega vinnuumhverfinu, en þeir eru gjarnan samofnir vinnustaðamenningu á hverjum vinnustað. Þar getur viðhorf auk skoðana og upplifun á starfsfólk haft áhrif, sem kann að vera erfitt að henda reiður á, en í þessu sambandi getum við líka verið að tala streitu og erfið samskipti á vinnustað. Enn fremur okkur tíðrætt neikvæð áhrif á líðan starfsfólks þegar er að ræða einelti, áreitni og ofbeldi á vinnustöðum. Það er auðvitað ekki hægt að sleppa því að nefna fjarvinnu sem nýjasta birtingarmynd vinnuumhverfis og eflaust ein af stóru áskorununum sem stjórnendur og starfsfólk á vinnustöðum standa frammi fyrir í dag. En góðir fundargestir, við vitum mun meira mikilvægi góðrar vinnuverndar en við gerðum fyrir 40 árum síðan, þótt það sé í sjálfu sér ekki langur tími. Þá þekkingu þurfum við að nýta okkur vel til að takast á við kröfur samtímans, sem og framtíðarna sem bíður okkar handan við hornið með nýjum áskorunum, hverjar sem þær eiga eftir að verða. Kerfisbundið vinnuverndarstarf á vinnustöðum, þar sem stjórnendur í samvinnu við starfsfólk vinna markvisst saman að því að bæta vinnuumhverfið, skilar bestum árangri til langs tíma. Spörum ekki aurinn og köstum krónunni, eins og kom fram í erindinu hérna á undan, heldur fjárfestum í góðri vinnuvernd fyrir fólkið okkar, en það mun alltaf borga sig bæði til skemmri og lengri tíma, bæði fyrir fyrirtækin sjálf og fyrir starfsfólk þeirra. Ég vil óska ykkur góðrar ráðstefnu og þessara glæsilegu dagskrár hér og til hamingju með þetta 40 ára starfsafmæli. Takk fyrir að hafa boðið mér að koma og enn og aftur biðst ég afsökunar á því að hafa komið og seint hér í upphafi. Takk fyrir Ásmundur, þetta kröftuga erindi. Þú ert að sjálfsögðu afsakaður frá þessu. Þetta nú bara lífið okkar í dag, skoða dagatal og endalausar bókanir og það nú bara svo stór hluti af þessu álagi sem tengist vinnu í dag og allt blanda saman, þannig að mér fannst þetta mitt bara sýnir bara að þetta álagi sem við erum öll undir. En við ætlum að halda áfram og next up, I'm going to switch to English here because we have Eva Gemzöe Mikkelsen, who holds a position at the Syddansk University in Óðinsvéum in Denmark with us. Can you hear us, Eva, here? Yes, I can hear, yeah. But I'm not sure whether I can, yep, here it is. Perfect, we can hear you, so I think we are ready to go. Can you also see my presentation? I think your presentation is up there, yes, on our screen, and it is called Bullying at Work. What can we do to prevent it? So I think we are ready to hear what you have to say, and thank you so much for being with us, Eva. The floor is yours. Thank you. I'm just having slight problems with this. 2 seconds. I have this presentation. I can't really move, so I have to stop sharing again. And see if I can work now. Oh, yeah, I think I might have found a problem. Go here. I'm sorry for the participants. I've done this many times, and of course, problems always at some stage. See. I think it works now. Hello, everybody in this conference, and congratulations with the 40 years. I wish I was there with you. Been to Iceland once, fantastic. My name is Eva Gemzöe Mikkelsen. I'm a work and organizational psychologist. I have a PhD in psychology on bullying at work. I've worked for many years as a consultant, full-time consultant in several consultancy firms. I also have my own consultancy firm for many years. But since 2017, I've been working also full-time as a associate professor in work and organizational psychology at Aalborg University and now at University of Southern Denmark. So during the next 25 minutes, I will try to outline key areas for interventions aimed at preventing bullying at work.
Of course, I will not have the time to go through all areas. If there's some of you who are experts, you might find that something is lacking. I'm sorry for that, but I'll do my best. As a part of this presentation or keynote, I've decided also to make it slightly practical, because maybe there's some practitioners out there. So I will introduce the bystander intervention, Intervene, that I've co-developed with a former colleague. And I'm introducing this both to give you a practical tool, but also because this bystander intervention, well implemented, it will actually create an awareness of how bystanders or witnesses, but we say bystanders in English, or vidner in Danish, may play a positive or a destructive role in the development of bullying. And this is not all, because it also has this potential of actually helping organizations to identify and address a range of important risk factors. So it's really an intervention that will encompass a lot. So looking into the key areas of organizational interventions, first I will look at interventions related to the work environment, because we know from 30 years or more of research that there's a lot of risk factors for bullying in the work environment. We've also discarded the idea that it's the personality of the targets or the bullies that has the most important role in this. It's not. It's the work environment and cultural factors, but first to the work environment. So, of course, if we have to do something to prevent bullying, we have to know the risk factors in the work environment. And I'll just go through the most important of these. So role ambiguity, which is basically about, you don't know who does what, when, and in which role, which of course will have the risk of leading to conflicts. Also time pressure and high workload, combined, for example, with demands for a close collaboration and high performance. This is a risk situation for bullying in the work environment. Then we also know from research that I've done with Danish colleagues, that organizational changes are a high risk situation for bullying. It's not the organizational changes in themselves, but it's usually the effect that it has on the working environment. And we're talking about organizational changes on a micro level, for example, change of the nearest manager or new colleague. There might be competition, there might be new managers, just changing everything without just, realizing that perhaps I just have to, take it easy for a while and learn this organization, get to know this organization. But also macro level changes like big mergers, for example, or the implementation of new technology. And of course, we've had a huge organizational macro level change during the COVID crisis. But these organizational changes create jobs insecurity that can do that, and also role ambiguity. And there can also be a lot of frustration in regards to the role of management. But these jobs insecurity and ambiguity, they can lead to increased frustration, stress, or anger. And there's a risk that if this is ventilated, if you don't have feedback, if you don't have talks about these organizational changes and lack of employee development, there's an increased risk of conflicts and bullying. And of course, also conflicts, I could also say basically, prevention of bullying. I can use 5 minutes to talk about conflicts. We need to focus on conflicts and how we prevent them and how we manage them. So a lot of these work environment factors go through conflicts as a sort of a mediator. And of course, also how you manage conflicts is an important aspect of this. So looking into reducing work environment factors, what can you do? I would say, as a work and organizational psychologist, that the constructive dialogue at the workplaces is the most important tool. So take it you have a survey on the work environment. That in Denmark you have to do it at least every 3rd year. I'm sorry, I don't know how it is in Iceland, but probably about the same. So if you identify in a survey or via the continuous dialogues you have, and I hope you have, about the work environment,
you find there's unclear roles and responsibilities, of course, it's natural to create and just work on creating clarity through dialogue and exchange of expectations. So continuously, of course, we can also do it at employee meetings or workshops or theme days. A lot of time, just prioritize that. And really, in my many years of work, I've had a lot of workplace schooling cases, severe conflicts cases. Role clarity has been an important part of that. And a part of intervention is also creating clarity. Time pressure, high workload, if you identify that, of course, you need to think, do we need to implement some changes in the work design, or how the work is planned, how we evaluate performance? Are they too high? You also have to look at stress prevention. How do you do that? How do you manage stress? And I must say that these situations where you have a poor work environment leading to individual stress and sick leave, we know from research, Norwegian research by Morten Birgit and Nielsen, that this is a risk situation for bullying. So you need to really, if you have this, be careful that there's a lot of potential problems in this, especially if the rest of the colleagues are also very stressed. And of course, the work-life balance expectations, they need to really pay attention to leaders' role model behavior. I've had leaders who are not particularly good at that, while also saying you need to take care of yourself, and then they write all kinds of emails during the weekend or late at night. So if there's any managers, beware of what you do yourself. And of course, conflicts, you have to minimize risk factors, increase skills. So again, conflict management skills, so important. I'll go briefly back to that later. Further reduction of risk factors, organizational changes. I could say probably about 90% of the cases that I've had as a consultant, you have antecedent factors of some kind of organizational change. Often organizational changes are planned. So if they are planned, it's a good idea to plan them. If they are acute, you have to work actively on reducing their potential negative effects on well-being and work environment. So I'm really in favor for developing risk assessment prior to changes, where you sort of think, will this happen? Will there be effect of collaboration, on role clarity, on relationships? If there is effect, but you don't think it's too important, then perhaps you don't have to do much. But if you see that the risk is high and there will be extreme negative effects due to this, you have to do something about it. Of course, also with summing up all the change management theories, you also need to maximize employee involvement. Also have a lot of cases where employees felt not involved in a change and initiated conflicts about that. And if that's not dealt with in a good way, constructively by management, you have problems. So of course, the next part of that is to increase manager skills in identifying and dealing constructively with employee reactions to change. So basically, and it's probably something you've heard many times before, and believe yourself, we need not to think of work environment just every third year when we have to do this survey. We need to have this continuous focus. This is what matters. We need to keep the dialogue going, but it's also important that the people that has to do with and are responsible for the quality of the work environment, the managers, the employee representatives, that they work together and exchange expectations regarding to their collaboration on the work environment. So how much focus will we have that? What will we focus on? How much time will we use? And please give me as an employee representative some more hours to work on this. How are our mutual roles and responsibilities? So exchanging expectations is always a good idea. So this was some of the interventions that you can do. And of course, I think surveys, for example, there's a lot of information in surveys that we don't use. So if we have, for example, indications of bullying, look into the risk factors also that might relate to that. And if you work on the risk factors, maybe you can deal with some of the bullying or the severe conflicts. So looking into interventions related to organizational culture and leadership, the risk factors that we know from research and also which I can corroborate from my practice is poor leadership,
I've had many cases, and this is also confirmed by research, of laissez-faire leaders who don't lead, who don't manage, who are absent. I usually say they sit in their office and they eat cakes while doing some kind of plays on their iPad, like just a metaphor, but some actually do, instead of managing, and they don't solve conflicts, which is a huge problem. And then, of course, you've got the tyrannical leaders who bully, who are just only focused on the goals of the organization, and the way they try to do that is to bully the employees. Also, a lack of ethical infrastructure. You don't have policies, or the policies are very superficial. Something like, we have to deal with bullying and managers have to take care of it. How? I just say how. So leaving a lot of managers out there without knowing what to do. So strict procedures, I'll go into that later. Part of the ethical infrastructure is also the climate for conflict management. We also know from intervention research that a constructive culture for dealing with conflicts and disagreement is just a very important stimulating factor for any kind of change in an organization. But it's definitely important in relation to prevention of bullying and management and prevention of bullying and conflicts. Yeah, so this is basically what I said. Poor shyness of conflict, avoidance of conflict is also something I've met a lot of times in the cases that I've had as an antecedent factor. Also, low levels of psychological safety, and I'll go into that later, is very, very important. A poor feedback culture. Also, you don't use feedback to improve performance. Maybe you just don't give any feedback at all. People never get any acknowledgement, or at least they don't get any sort of direction of what to go, what is good, what is bad. So it's not in focus. This is also problematic. It's also something I can corroborate from my practice. And of course, we have the companies, the organizations, where you just have this tough, negative tone where there's like sarcasm and irony, and people are, just after each other, as we say in Danish. And sometimes you will talk to people and they say, well, we've got a harsh but loving tone. But usually when we talk to people individually, they find that it's much more harsh than loving. So this is a risk factor, and also widespread competition. So looking into the interventions that you might consider that relates to leadership and workplace culture, it's a very good idea to develop, or if you have policies, you look at them and maybe see whether they need to be revised, whether they're good enough. And so you have to do that. You also have to focus on securing, or maybe even developing, psychological safety at a group and organizational level. You need to be aware of the leaders that you select or recruit. And you need to, of course, to prioritize their development, just the ordinary work, management development or leadership development, of course, definitely in relation to conflict prevention and management. Also important, if it's necessary, of course, it differs from organization to organization what should be in focus. So this is also basically, you have to start your prevention work by talking together. What are the risk situations in our organization? So what should we start doing? So in some organization, it's a good idea to initiate dialogues and group communication on the tone and, of course, conflict management. Feedback culture, creating a healthy feedback culture could also be an important intervention, that you make agreements, procedures, skills. And I also know that a risk factor is the poor onboarding of new employees. So they go in this new organization, nobody tells them what to do, nobody tells them about all the unwritten rules. I won't go into that, but the intervention actually focuses on onboarding of new employees. And of course, as I said, it's important we know that bystanders, the witnesses, they can actually play a role. We ignored bystanders for so many years in workplace bullying research. They didn't in school bullying. We did, but now we're aware of it, and we know that bystanders can really play a huge role in preventing bullying, preventing small negative acts and increasing into conflicts and bullying. So we need to focus on that. So what I want to focus today is on the policies, on psychological safety, on communication, tone and conflict management, feedback culture, and bystanders.
So with respect to the policies, a policy on workplace bullying must include a clear definition of bullying and examples of unacceptable behavior. A clear statement that bullying is unacceptable. If there are any legal statutes, it has to have some kind of references to these. Of course, also very important that there are clarification and allocation of roles and responsibilities of managers and other actors. And I think you need to be extremely specific what you mean with if you say managers need to take care of it. How? Exactly how? Really, really exactly. And then a clear description of the formal and informal procedures for handling complaints, or dealing with reports of bullying in surveys. And of course, a clear guidance for perceived targets, accused bullies, and bystanders. And in relation to that, also information of support systems, including the counseling to targets. And perhaps I've had experience with coaching of accused bullies, the people that do display negative behavior, but perhaps they're not completely aware of their own behavior. So it's actually possible to change them. And we also need to be aware that being accused of bullying can be a really traumatic experience. We have research also supporting this. And of course, in the policy, you also have to have measures to prevent bullying and to evaluate the policy. So looking into psychological safety, and I must admit, this is something that I've just focused on. I've had it, it's just been subconscious in a way, but now I've got this psychological safety concept by Edmondson. So psychological safety, as you know, is the shared perceptions in a work group about the consequences of taking interpersonal risks. So if you have high psychological safety, you would feel that it's okay to share new ideas, maybe you haven't thought them through, to seek feedback on work performance, to report a mistake, to express disagreement, or to mark personal boundaries when somebody exposed you to negative acts. So in Denmark, we have quite a few sort of tools from the internet that you can work, and different exercises that you can work on psychological safety. But generally, you can say that psychological safety may be increased by leaders and powerful employees actively inviting their colleagues, employees, to discuss their worries, problems, and disagreement or difficult subjects. And that the leaders or strong employees react positively when this happens. And also that they invite employees or colleagues to share and discuss errors and use themselves as an example, or that they actually invite employees and colleagues to give critical feedback and of course react constructively when this happens. And they also actually actively intervene, of course, in negative social situations, conflicts, and bullying. And in many workplaces, they will, if they prevent bullying, they will of course focus on communication, because bullying can be destructive communication. A large part of it is constructive communication. So communication, feedback, conflict management, a focus on that is really important. And this is so easy because you can arrange dialogue meeting, workshops that focus on team communication, tone and feedback. And there's a lot, probably also in Iceland, of available dialogue-based tools. It's a good idea to have films or to have cases that you can maybe role play, or you can discuss dilemmas and discuss situations from your own workplace. And part of Intervene has this. It's also important with respect to feedback that you signal on the part of management that feedback, giving, receiving on work methods is essential to professional development, and of course also organizational performance. And of course they are open for feedback themselves. So if you focus on feedback, of course it's important to prioritize and schedule time for feedback during the workday, or if that's not possible, during the week or feedback meetings. And also evaluate the need, of course, for individual skills in giving and receiving feedback. It actually has you need some training sometimes to be good at receiving and giving feedback. And I could tell you a lot of research saying that we're super focused on negative feedback. So it is really a stressful situation, the feedback situation, if you don't talk about it before that, or if you don't invite feedback before that.
Of course, conflict situations, risk situations for conflicts, super important to pay attention to them and to increase, as I said that before, manager and employees' skills in constructive conflict management. And it's not just a course where you hear a lot and train a little bit. You actually need to train a lot. I've just done part of the research project, training with a manager group. But it was just brief. We need to train more, of course, for this to be something that people feel easy about, feel comfortable doing. And I think also this is something I'm really sort of focused on, is that in many organizations, managers do not discuss the groups, for example, the employee conflicts that there is together. So there was also part of that research project to increase this sort of using each other as sounding boards for conflict management between managers. I think that's really important. And then finally, I will now go into the role of bystanders. And I said, we realize now that bystanders are often part of situations of conflicts and bullying, and what they do in these situations is really, really important. So this is a page of a recent book chapter that I wrote with some Dutch researchers, and where we go into a lot of bystander theories and also discusses intervention. So intervene, it's in Danish, it's called grib ind, godt kollegaskab uden mobning. Maybe some of you understood that. So intervene, good workplace relationships without bullying. It's a theory and research-based intervention. So it builds on a theory and research on antecedents of bullying. It focuses on two risk situations, conflicts, and situations where negative acts are used to punish norms. And it also builds on research on bystander behavior. Why are so many bystanders passive? How can we activate passive bystanders? Looking into the structure and content of intervene, it consists of 3 steps, and the setting of the first 2 steps is typically a staff meeting or a workshop. You can have the first 2 steps together, but if you're in an organization, maybe in the industrial workplaces where people are not super used to sitting for a long time, you can have step 1 first and step 2 at another time. The good thing about intervene is that it's designed so that workplaces may implement it without the assistance of expensive consultants. All materials, including films, and mind you, they also come with English subtitles, can be downloaded free of charge. And I must also say, if you consider using intervene, maybe there are some Icelandic short films or longer films that you can use instead of these Danish films for this. Intervention, of course, is only for prevention purposes. If you use it as a part of an intervention, you probably have to be a consultant with some expert field knowledge within this field. It's developed for workplaces in the health sector, but it's recently been adapted for industrial workplaces, and research points to its preventative effects. The first step is there's an introduction. I'll just go very briefly through this slide because I have more slides going more into this. So there's an introduction, there's a psychological contract for the meeting, there's an introduction of bystander roles, there's a film, and then there's group discussions, and again, a plenary discussion, another film, group discussion, and a plenary discussion and evaluation. So an important part of this is introducing 6 bystander roles. This is not personality structures. It's the roles reflect the way that you can react in this situation where there's bullying or severe conflicts. So you've got the puppet master that maybe creates the whole thing. You've got the assistant who laughs at the bully's jokes or collaborates with him. You've got the typical avoiding bystander, passive, not really knowing what to do in this situation, maybe walks away if that's possible. Then you've got the ideal bystander, the mediator, who actually actively intervenes in the organization, maybe talks to the parties afterwards, or maybe go to the work environment representative and say, hey, we've got a problem. Then you've got the sympathizing bystander, not doing anything in the situation, but trying to comfort the target afterwards. And then you've got the defending bystander who defends the target. So these are a huge part. And before you see the first film, you have this introduction of these bystander roles, maybe with some examples.
And then you see the first film, it's only 8 minutes. It's a very good film. And I would say some places they say, well, it's about nurses, you know, we're far from nurses. But actually, the feedback we've got is that the films are so good that people can identify with the characters. So after seeing this film, you have the group discussions of this using sets of cards by portraying the bystander roles. So you sit around tables, you have these 6 cards, and you have these questions that you talk about. So was there an assistant in the film? Who was it? What did he or she do? What were the consequences of the person's actions? And then after this 15 minutes group discussion, there's a plenary dialogue led by the facilitator who asked the same questions of all the different roles. And it's so important that this facilitator had this sort of acknowledging, curious, including approach to this discussion. In the discussions, you also have these plates with photos from the film, so you can easily talk about the different scenes. Then you see the next film, The Workhorse. And again, you have questions around groups afterwards. You sit around the tables and have this. And this is about norm violation. So there's a question about what does Søren do that makes him different from his colleagues? He works a lot more than they do. And how does his colleagues react to that? They give him indirect feedback, not direct feedback. Then they have to discuss the bystander types, and then finally they have to discuss what a mediator could have done in this situation. What could he or her have said or done? So briefly, just on step 2, because I'm running out of time. In step 1, you're talking about other workplaces. In step 2, you go and talk about risk situations in your own work group, at your own workplace. So this is the important part. So there's about 60 to 90 minutes discussions of that based on questions that you'll see in a minute or in a second. And based on these discussions, the groups will summarize and note important points to be used in step 3. So I'll just read a few of them. How do we speak to each other during the workday? How or when do we give feedback to each other? Which unwritten rules exist in our work group? And one of the workplaces that have tested it, they have all the older employees saying there's no unwritten rules, and all the young ones said, well, we've got this and this and this and this, and then there's emptying the bin. So that was a good discussion they had. Finally, in step 3, based on the discussions you have in step 2, you develop and implement action plans. So there's a meeting in the steering group where you synthesize, summarize, thematize, and prioritize, of course, these important points from step 2. You can also meet the whole organization again. And then by this, you draft specific action plans. And of course, next step is implementation and follow up on these action plans. So just summing up research on Intervene, results of several research projects shows that it has an increased awareness of bystander behavior and the consequences. And there's also this increased feeling of individual and group responsibility that you actually have to display constructive behavior, and that passive behavior is actually not good. It's maybe even supporting the bully. And then there's also an increased attention on risk situations for conflicts and for bullying, and you have to prevent and management. So finally, today's take-home message: we can prevent bullying at work. We can do it, but of course, it's not enough to have one workshop or a lecture. Prevention typically requires organizational development. You need to develop or improve policies. You need to identify organizational factors and work together to minimize them. You need to increase individual and group skills to contribute to constructive communication, to collaboration, and to conflict management. And we need definitely, as a very important part, to work persistently to secure psychological safety. So all of you, thanks for listening, and I will invite questions now, and I think I'll stop the presentation now. So I don't know how much time we have, but I suggest that, and I rely on the conference organizations just to say we have no more time or we have a little time. So thank you. I can't hear anything. Yes, oh,
Sorry about that. So Eva, thank you so much for your contribution. This was a very thorough and good talk that you had, and it's we really appreciate to have discussing these matters, because this is probably only going to increase the awareness of bullying at the workplace and these psychological burdens that the workforce might have. This is probably a theme that's going to continue into the future. So yeah, thank you so much for this. We have to continue with our program here, but we really appreciate this guide and everything that you gave us. Thank you, and have a great conference. Thank you so much, Eva. Bye. Og þá höldum við áfram hérna á frá Grand Hotel í Reykjavík. Þetta mjög áhugavert, við erum komin núna meira inn á þessi, við getum sagt svona sálrænu svið, vinnuverndar, af því að vinnuvernd snýst náttúrulega meira líkamlega vernd og snýst þetta andlega álag, og það vantarlega eitthvað sem verður stórt minnstur til þess að líta á til framtíðar, og við halda svolítið áfram á þessum nótum, og næst í pontu Svandís Nína Jónsdóttir sem verkefnastjóri hjá VIRK starfsendurhæfingarsjóði. Hún ætlar að fara yfir eðli og orsakir brotthvarfs fólks af vinnumarkaði og fer þar meðal annars yfir niðurstöðu könnunar meðal félagsmanna VR. Gjörðu svo vel. Heil og sæl öll, heyr allir í mér. Ég búin að fá ordrur að passa tíman, mjög uppbyggilegar ordrur, þannig að ég hafði hugsað mér að gera það. Og verkefni sem ég ætla að segja frá, þetta mjög umfangsmikið og stórt verkefni, miklu stærra en ég. En ég ætla samt sem áður að fara á hundavaði yfir það allt saman. Þannig að ég geti snúið mér svona og farið aðeins betur ofan í tölurnar, sem yfirleitt það sem fólk hefur meira áhuga á. Og þið getið auðvitað kannski spurt eitthvað á eftir eða sent mér tölvupóst svandis@virk.is ef þið viljið fá að vita meira þetta verkefni. En eins og þau hafi heyrt inn í dag, þá þetta stórt og mikið verkefni, almennt bara. Hvað það sem veldur heilsubresti, hvað það sem veldur því að sumir komast til vinnu og aðrir ekki, og hvaða aðstæður þar að baki. Þannig að við hjá VIRK og með okkar samstarfsaðilum, við vildum greina þetta. Nú ég að reyna að ýta hérna á svona lykla og það færist ekki að glæran. Ég að gera eitthvað? Já, það endalaust eitthvað. Kannski ég bara reyna að muna eftir þessu og segja, ok, hérna komin stað. Já, þannig að ég fer á hundavaði yfir þetta, en þetta var rannsókn sem var lögð fyrir félagsmenn í VR sem fengu sjúkradagpeninga greidda árunum 2016 og 2017. Könnunin var síðan lögð fyrir 2019, í lok árs 2019. Mjög fegin að við sluppum við COVID árið mikla sem hefði alltaf haft mikil áhrif á niðurstöður. Spurningar voru mjög margar. Þetta var stórt verkefni, við vorum að stíga okkar fyrstu skref, þetta var svona pilotstúdía. Spurningarnar 140 talsins. En markmiðið að byggja upp stóran gagnagrunn þar sem við höfum svör frá mörg þúsund félagsmönnum stéttarfélaga í framtíðinni. Það var mest netkönnun, svona rafræn könnun, aðrir möguleikar gáfust samt sem áður fyrir þá sem vildu. Svarhlutfall, þetta eilífa, auðlind sem alltaf verður minna og minna af, 40%. Það samt gott þegar eins og á minni reynslu þegar maður með svona félagalista og að leggja könnun fyrir fólk sem með netfang á einhverjum listum, yfirleitt svarhlutfall þar frekar lágt. Þannig að ég alveg þokkalega sátt við þetta. En nú skulum við vinda okkur í að tala aðeins úrtakið, í rauninni þýðið og síðan svörun í þýðinu út frá kyni og aldri. Ef þið lítið hérna á kyn, almennt, það líklega að konur svari könnunum, en í þessu tilviki það bara einfaldlega þannig að það voru miklu fleiri konur sem hefðu fengið sjúkradagpeninga hjá VR. Þannig að það skýrist af því. Ég ætlaði að hafa ægilega fræðilegan fyrirlestur og svona góð orð munin á vigtun gögnum og raungögnum, en ég ætla að sleppa því núna, en ég ætla að sýna ykkur eitt í sambandi við aldur. Hvað skiptir miklu máli að vanda til verka og þegar við að leggja fyrir könnun, að ef
munurinn gríðarlega mikill, bakgrunnsþættirnir á þeim sem svara og þýðinu, þá verðum við oft að vigta. Og sjáið þið hérna, þið sjáið appelsínugulu súlurnar, að í raungögnunum þá værum við aðalega að taka með af afstöðu, heilsufari og svörum þeirra sem eru eldri en þeirra sem eru yngri. Þannig að með vigtun þá var hægt aðeins að leiðrétta fyrir þessu. Og allar tölur sem ég fjalla hér á eftir eru byggðar á, í flestu tilvikum á vigtuðum gögnum. 140 spurningar voru ekki ókeypis, þær voru margar og ég ætla að fara bara mjög hratt yfir sögu. Það voru nokkrar víddir. Fyrsta lagi, fyrirkomulag vinnu bæði fyrir og eftir veikindaleyfi. Til að mynda starfshlutfall, eðli starfs, vaktavinna, þessu staðvinna, skrifstofuvinna og svo framvegis. Síðan staða vinnumarkað í dag viðkomandi í sama starfi nú og veldur starfið álagi í dag. Síðan það auðvitað líðan á vinnustað, þessi upplifið stuðningur sem fólk fékk frá samstarfsfólki, frá yfirmönnum, andrúmsloft, afstaða til stjórnunar, eru stjórnunarhættir réttlátir, hvetjandi og svo framvegis. Síðan aðstæður utan vinnu, við vitum að þetta hefur mikið að segja og við sjáum það hjá virk, eins og til dæmis bara umönnun langveikra einstaklinga getur reynt á. Dagleg streita, áföll á lífsleiðinni og trúa eigin getu. Ég mun fjalla það aðeins meira hérna á eftir. Síðan það auðvitað bara þetta dæmigerða, bara heilbrigður lífsstíll, hvað fólk svona almennt að borða, það að vanda sig og þar fram eftir götunum. En á grundvelli þessa í þessum litla hópi, 590 manns, við getum auðvitað ekki ályktað fólk á vinnumarkaði almennt. Bæði smæðin líka að þetta voru einstaklingar í VR. Þannig þetta svona pílotstúdía og hún núna leggur grunninn að komandi rannsóknum hjá okkur. En það mikilvægt að hafa skýra hópa og í tölfræðinni hér á eftir, þá fáið þið að sjá, annars vegar það eru tveir hópar sem svona skýrasti munurinn var á milli. Einstaklingar sem höfðu, sem voru komnir til starfa, þegar könnunin var lögð fyrir, og svo hinir sem voru ekki enn komnir til starfa, yfirleitt vegna veikinda. Þetta þessi tveir hópar og ég kalla þá annars vegar bara í vinnu, vinnuhópurinn, og svo ekki í vinnu. Staða á vinnumarkaði í dag eftir kyni, aldri og menntunarstigi. Það ekki margt sem kemur á óvart, en lítum hérna á kyn. Þó að það sé hérna aðeins hærra hlutfall karla, þá munurinn ómarktækur einnig í vigtuðum gögnum. Þannig allavega fyrir félagsmenn VR, þá bendir ekki til þess að kyn hafi marktæk áhrif þarna. Aldur, eins og gefur að skilja, þá sjáum við þetta með aldurshópana. Að því yngri sem viðkomandi því líklegra að hann eða hún hafi snúið aftur til starfa. Menntun, það nú ekkert nýtt þarna, þetta línulegt samband á milli menntunar og hafa snúið aftur til starfa. En þetta ekki afgerandi finnst mér, það marktækur munur. En málið að þetta hefur ekki endilega bara með heilsufar að gera, heldur líka að ef þú ert faglærður þá auðveldara að finna nýtt starf ef þú þarft að finna nýtt starf. Þannig að það tími sem þetta tekur. En hvað með þá sem voru ekki komnir til starfa? Við spurðum þá hvort að þeir stefni á vinnumarkað og það var afgerandi svar. Já, 75%. Þannig að við sjáum þetta svo mikilvægt. Við sjáum þarna að það að ná bata getur tekið tíma. Það getur tekið 4 ár þess vegna. Þannig við búumst við því að í dag væru fleiri komnir til starfa en voru þá. 23% af þessum hópi töldu sig vera óvinnufæra. Ef við skoðum þetta aðeins eftir aldri, sjáum við auðvitað að því yngri sem þú því líklega að þú stefnir á vinnumarkað. Ég ekki vissum endilegt að segja með heilsufar, heldur frekar að þegar maður mjög ungur, þá svo óeðlilegt annað en að búast við því að þú sér þig fyrir þér á vinnumarkað í framtíðinni. Það bara þannig. Þannig ég held að þetta sé dálítið líka það. En hvað skilur hópana að? Hvaða þættir þarna milli í umhverfinu, sálfélagslegu þættir? Hvað það? Af því að við erum hérna að presentera líka ábyrga umfjöllun rannsókna. Það ofboðslega auðvelt að nota bara tvíbreytutengsl og þríbreytutengsl og jafnvel bregða við þau og birta. En síðan
kemst maður að því að maður að skaða kannski ímynd viðkvæmra hópa með þessum upplýsingum. Það skiptir öllu máli að byggja svona niðurstöður, þar af leiðandi höfum við ekki birt þetta opinberlega, á viðurkenndum aðferðum að það þarf að vera líkan sem kenningalegt fyrst og fremst og það þarf að ráða ferðinni. En við getum sagt heilt á litið, og þetta áhugavert, til dæmis að hafa ekki orðið fyrir alvarlegu áfalli. Það fólk líklegra til að vera komið í vinnu á þessum tíma. Góða líkamlega heilsu í dag, 58% komnir í vinnu. Þeir sem voru ekki í vinnu, 7% töldu sig vera við góða líkamlega heilsu, góða andlega heilsu, þannig að þessi mælikvarðar tveir eru í rauninni til svona almennir en þetta eru góðir mælikvarðar. Síðan það að hafa trú á eigin getu. Ég ætla að fjalla aðeins þá eftir því það líka dálítið viðkvæmt umfjöllunarefni og þarna þá erum við að tala efsta stigið. Að hafa trú á eigin getu. Að þeir einstaklingar eru líklegri til að vera í vinnu en ekki í vinnu. Síðan annað, það var akkurat það sem hún var að tala hún Eva, áðan, sem svo skemmtilegt. Að hafa orðið fyrir einelti á vinnustaðnum og þarna sjáum við mikilvægi þess að skoða tölfræði út frá samhengi. Fyrst ég skoða þetta, þá var ekki marktækumunur. Það var orðið fyrir einelti og vera komin til vinnu, ekki marktækumunur. Þar til ég setti kyn inn. Og það sem merkilega þetta ekki marktækt hjá körlum en bara hjá konum. Sem þýðir að það samvirkni á milli og þetta þurfum við að skoða nánar. Síðan það þetta að hafa upplifað oft þráláta verki fyrir veikindaleyfi og auðvitað þetta huglegt mat. En ef ég upplifi þráláta verki mjög oft, þá líður mér ekkert sérstaklega vel, hugsa ég. Ég ætla aðeins að fjalla þetta og ég ætla að sýna líka samt, eða sjáu þarna 38% sem upplifðu oft þráláta verki í vinnu. Það þýðir ekki að fólk sem upplifir þráláta verki oft, að það komist ekki til vinnu. Skiljið mig. Þannig að í rauninni þetta ekkert afgerandi já eða nei, af eða á. Höldum hérna áfram með þrálátaverki og skoðum þetta aðeins. Hérna þá erum við með þá sem segja oft eða mjög oft og við skiptum því eftir stöðu á vinnumarkaði og líka eftir kyni. Það sem athyglisvert hérna og svona vísbending og skilaboð mín inn í daginn, þetta með rannsóknir og hvað skiptir miklu máli að vera ábyrgur í þeim. Við sjáum að konur eru líklegri en karlar, svona hlutfallslega, til þess að hafa skilað sér til vinnu 2 árum eftir sjúkradagpeninga, þrátt fyrir þrálátaverki. Og ætlum við að segja þá, birta þetta og segja jafnvel konur eru sterkar en karlar, konur eru betri en karlar, konur þola verki miklu betri en karlar. Sjálfsögðu ekki. Miklu líklegra að það eru aðrir þættir sem greina á milli sem tengjast kyni, skiljið mig. Þannig að þetta ástæðan fyrir því við ætlum að fara varlega. Ég á eina glæru eftir, Bergur Ebbi, hann farin aðeins að svona ýta sér upp í stólnum og hún heldur áfram á þessu. Og það trú á eigin getu sem ég var að tala áðan. Þetta svona sálfélagslegur, þetta mælikvarði sem stór og mikill, hann segir margt samt svo lítið. Hann svona grundvallar kjarninn í manneskjunni pínulítið og alveg sama hvað ég gerði tölfræðilega. Ef ég bjó til eitthvað líkan, setti trú á eigin getu inn, það sló eiginlega allt annað út, þessu Gunnhildur stekkir og mann eftir. Og vandinn hins vegar, að þetta vand með farið. Vegna þess að fólk upplifir, ef maður segir þetta, já, þú bara hefur ekki nægilega trú á þér. Það ástæðan fyrir því að þú ert ekki í vinnu. Og við getum hæglega búið þannig til svona ákveðna stéttskiptingu, fólki sem ber sig, einhvern veginn höfuðið hátt, að það hefur trú á sér, hinir ekki. Og þetta mjög bagalegt og vont. Samt hefur þetta áhrif og við þurfum að skoða þetta nánar. Og kíkjum hérna á síðustu myndina í dag. Hérna sjáum við. Þá það þrálátir verkir en á aftur líka trú á eigin getu og síðan staða á vinnumarkaði í könnun. Og hérna sjáum við hversu línulegt þetta samband Að hafa verulega trú á eigin getu, það fólk líklegra til að vera í vinnu, burt sér frá þrálátum verkjum. En það sem annað og skiptir miklu máli og núna erum við að það eru svona mín lokaorð hérna í dag að við erum að fara af stað með mörgum sjúkrasjóðum og við
vonumst til að það verði að við fáum þetta fleiri þúsundir svara og getum byggt á bæði kenningum og þekkingu í þessu því að trúaeingetu til að mynda ef einstaklingur upplifir depurð á þessu tímabili þá hann ekki að svara, hann hefur ekki verulega trú á sig. Annað, þetta tengist öðrum þáttum. Ef þú hefur ekki trúaeingetu þá líka líklegra að þú orðið fyrir ofbeldi af einhverju tagi, þú ert líklegri til að hafa minni menntun að baki, þannig þetta eru samverkandi þættir. Og það sem við viljum gera í okkar samstarfsverkefni auðvitað að umræðan heilsufar og líðan að hún verði fyrst og fremst uppbyggileg, að hún sé til að byggja upp fólk en ekki rífa það niður. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Svandís, og við ætlum að vera með gott fordæmi hér. Það 40 ára afmælis ráðstefna vinnueftirlitsins og þess vegna ætlum við ekki að svíkja ykkur kaffihlé en við ætlum að hafa mjög stutt. Við ætlum að byrja aftur bara til 34 mínútur með áframhaldandi dagskrá hér en gefum þessu smá pásu núna.
Þá höldum við áfram hérna frá Grand Hotel á Vinnuvernd ávinningur til framtíðar sem afmælisráðstefna Vinnueftirlitsins sem hefur starfað núna í 40 ár og við erum að ræða ýmis mál hérna, búin að ræða hérna ýmis mál í morgun og búin að fá erindi frá útlöndum og frá ráðherra og fleirum. En núna erum við að fara að hlýða mjög áhugavert erindi. Það frá Helga Haraldsssyni sem öryggisstjóri hjá sjúkrahúsinu á Akureyri og erindi nefnist Þetta reddast sem hefur kannski var lengi viðkvæðið þegar kom að Vinnuvernd, bæði hér og annars staðar í gamla dag, maður veit ekki hvernig það núna. Helgi, heyrir í okkur? Já, ég heyri vel í ykkur. Glæsilegt. Þá bara tekur þú sviðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir það og góðan dag og til hamingju með daginn. Takk fyrir að bjóða mér. Eins og Bergur nefndi þá heiti ég Helgi Haraldsson og starfa sem öryggisstjóri hjá sjúkrahúsinu á Akureyri og yfirskriftin hjá mér einmitt Þetta reddast. Aðeins sjúkrahúsið á Akureyri, við erum annað tveggja sérgreina sjúkrahúsa landsins. Við erum varasjúkrahús fyrir Landspítalann, við erum kennslusjúkrahús, gegnum lykilhlutverk í almannavörnum, sérstaklega á okkar upptökusvæði. Við erum nokkuð stóru vinnustafur, svona allavega með að við vinnustaf á landsbyggðinni. Við erum með 730 starfsmenn í 560 stöðugildum. Þetta er nokkuð tæknilega flókin vinnustafur eins og sjúkrahús eru almennt og okkar gildi eru öryggi, samvinna og framsækni. Aðeins sjálfa mig örstutt, ég er járniðnaðarmaður og tæknifræðingur og hef megnið af starfsævinni unnið að öryggismálum og vinnuvernd, bæði hjá hinu opinbera og í einkageiranum. Þetta reddast, eins og hann nefndi áðan í kynningunni Bergur, þá var þetta oft nálgunin hjá landanum og þetta liggur nokkuð djúpt í þjóðarsálinni, en þetta getur ekki orðið grundvöllur að bættu öryggi eða vinnuumhverfi. Þar þarf skipulega nálgun ef við ætlum að ná árangri og það er það sem við viljum öll, við viljum ná árangri í þessu. Og þá er það öflugt innra starf og víðtækt áhættumat sem er grunnurinn að þeim árangri. Leið okkar á sjúkrahúsinu, við viljum meina að gæði og vinnuvernd þetta sé nátengt og í raun óaðskiljanlegt og í okkar stefnumótun frá 2011 þá var ákveðið að vinna að alþjóðlegri gæðavottun og það verkefni hófst 2013. Við fórum í forúttekt 2014 þar sem allt var undir, stjórnun, gæðakerfi, húsnæði, öryggismál, tækjamál, klínísk starfsemi, heildarskipulag og veitt þjónusta. Og það kom í ljós að það var ýmislegt sem þurfti að laga, meðal annars öryggismál, vinnuverndarmál, brunavarnir og fleira sem að mér snýr í dag. Það var ráðinn starfsmaður til að vinna að þessum öryggismálum og við náðum vottuninni eftir aðalúttekt 2015 út frá staðli DMF sjúkrahús, DMF vottunaraðilinn. Síðan þá höfum við verið með árlegar úttektir og erum komið 2 aðrar vottanir í hús, ISO 9001 náðum við 2017, það er líka DMF sem vottar okkur þar. ISO 27001 var þetta rafrænu öryggiskerfin, náðist 2019 og það er BSI sem vottar okkur þar. Við erum að vinna 14.001 og 45.001, semst umhverfismálin og vinnuumhverfismálin og öryggismálin. Stefnum á að ná því núna á næstu árum og erum að sjálfsögðu með jafnlaunavottun eins og flestir aðrir. Svonlega gerist ekki á sjálfu sér, við erum mikið starfa að gæðamálum, við erum í gæðastjóra, gæðaráð, fulltrúa gæðaráðs á deildum, mikið af gæðaskjölum, þau eru talin í þúsundum, innri úttektir og fleira. Og varðandi vinnuverndina þá eru 2 starfsmenn sem að leiða það starf í dag, það eru öryggisstjóri og starfsmaður í starfsmannaheilsuvernd, en fleiri koma að þessu og í raun flestir starfsmanna. Og það sem er einna mikilvægast kannski er það áhugi og metnaður yfirstjórnar til staðar, þetta gerist ekki öðruvísi. Aðeins almennt varðandi áhættumat, það var aðeins verið nefnt í morgun áhættumat, en það er verkfæri til að vinna að úrbótum á til dæmis öryggismálum og vinnuumhverfi. Það felur í sig greiningu, forgangsröðun og úrbótaáætlun og í mínum huga er kannski ferlið jafn mikilvægt og niðurstaðan. Það að fá starfsfólk til þess að setja upp vinnuverndarglöruguna, aðeins að lyfta sér upp úr sínum dagstæglegu verkefnum og horfa svona víðar yfir sviðið. Það er mjög mikilvægur hluti af þessu og mikilvægt að virka sem flesta í þessu. Af hverju áhættumat? Áhættumat starfaði krafa í lögum frá 2003 og reglugerð frá 2006 og í mínum huga þá er þetta rétta nálgunin, það er nýta sérfræðingana þá sem eru á vinnustaðnum allan daginn, alla daga. Þeir vita jú hvar eitthvað er hvar skóinn kreppir og það sýndi sig að það þurfti nýja nálgun í öryggismálum en nægilegur árangur var ekki að nást og ef við skoðum það aðeins nánar. Þá er fjöldi tilkynntra vinnuslysa á hverju ári og yfir 2000 slys og þar af eru 400 beinbrot.
Ef við setjum þetta í eitthvað samhengi, við getum til dæmis sett þetta í það samhengi að vinnuárið er 220 dagar og cirka 8 tímar á dag, sem eru þá einhverja 1760 vinnustundir. Og hvað er það að segja okkur? Það er að segja okkur það að við erum með meira en 1 slys per dagvinnustund. Það er alvarlegt að það er tilkynnt Vinnueftirlitinu. Og þess utan erum við með árlega og höfum verið með í gegnum tíðina 23 banaslys í vinnu. Þannig að það er ljóst að það þurfti að taka þarna til hendinni. Nú áhættumatið er engin geimvísindi. Við erum sífellt að áhættumeta ómeðvitað og til dæmis það að keyra bíl, þetta er bara stöðugt áhættumat. En þegar við erum að tala þetta út frá vinnuvernd og öryggismálum þá þarf að gera þetta meðvitað og kerfisbundið. Og það er allt undir öryggi, háað inniloft, lýsing, öryggishegðun, brunavarnir, persónuleika notkun og fleira. Auðvitað er þetta að nota þetta á allt mögulegt, það er þetta að nota þetta bara á rekstur ýmsa kerfa, vara og fleira. Og greiningin er kannski mikilvægasti þátturinn og við áhættum að starfa þá er hægt að styðjast til dæmis við ábendingar starfsmanna þar sem betur má fara. Eftirlitsskýrslur utanaðkomandi aðila, atvikaskráningar sem óhöpp og slys. Það er hægt að fara í eftirlitsverð, vera til dæmis með vinnuumhverfisvísa atvinnugreina sem eru aðgengilegir á heimasíðu Vinnueftirlitsins og fara bara og skoða viðkomandi deild sem dæmi og eins er hægt að nota hugarflug. Það þarf að greina sem flest og ekki bara þessa daglegu starfsemi, þá þarf líka að horfa til þess, ok, við erum kannski með tímabundið rekstur yfir sumarið eða það koma veikindi, ný tæki eða búnaður. Það þarf að horfa á þetta ekki eingöngu eins og staðan er í dag og greina meira frekar en minna og sérstaklega það sem er líklegt og alvarlegt. Og bæði ISO 9001 og DMF-staðallinn gera kröfu það að það sé líka horft til tækifæra, þau séu líka greind. Það þarf að fá sem mestar upplýsingar, venjulega er þetta unnið af hópi en það þarf að fá innlegg frá sem flestum. Starfsmenn þurfa að vita af þessu þannig að þeir geti búið með innlegg og síðan þarf að kynna þeim niðurstöður og þetta þarf í framhaldinu að vera aðgengilegt starfsmönnum. Markmiðið er alltaf það að fjarlægja eða takmarka hættu, fyrirbyggja eða minnka líkur á neikvæðum atburðum með þjálfum eða vörnum eða öruggu verklagi, koma á virku og lifandi ferli stöður úrbóta, gera þetta svona lifandi skjali sem bara hluti af því að reka viðkomandi vinnustað og síðan að auka vitund starfsfólks öryggi og vinnuvernd. Nú áhættumatið okkur á sjúkrahúsinu, ég kom fyrst að þessu 2016, aftur 2018 þá unnum við þetta frá grunni aftur með sérstaka áherslu á sálfélagslega þætti og öryggi sjúklinga. Við erum með 28 deildir, við fengum 24 fulltrúa frá hverri deild, skiptum þessum hópi í þrennt og héldum 4 vinnustöðum með hverjum hópi. Og klárað er þarna eina gæsalappa, kláruðum áhættumatið og umbætur voru settar í ferli en eins og ég segi, þetta er aldrei búið. Þetta þarf að vera stöðugt í gangi. Samkvæmt Vinnueftirlitinu á að uppfæra áhættumat á 3 til 5 ára fresti. Viðmiðið hjá okkur er að gera þetta lágmarki árlega og alltaf því að tilefni til. Til dæmis að vera breytingar í starfsumhverfi, breytingar á störfum, við fáum í nýjan búnað eða tæki og að sjálfsögðu ef að koma upp slys eða óhapp, veikindi eða annað. Í dag erum við með, ég fletti þessu upp í gær 45 áhættumöt, þar að veru 28 áhættumöt deilda og svo erum við með svona áhættumöt sem að ná þvert yfir allt saman eins og áhættumat varðandi ytri aðstæður, varðandi efnanotkun, rekstrarhættu og fleira. Greiningin er ekki nóg, það þarf líka að tryggja því að þau mál sem að greinast að þeim sé lokið. Mjög oft er hægt að leysa mál innan viðkomandi deildar, til dæmis með breytingum á verklagi eða geðskjölum og öðrum tilvikum þarf að gera þetta í samstarfi við viðhaldsdeild þegar slík mál er að ræða og stærri mál eru þá unnin með viðkomandi framkvæmdastjóra og geta þá jafnvel leitt af sér að það þurfa að fara í fjárfestingar sem fara þá inn á fjárhagsáætlun næsta árs eða slíkt. Og eftirfylgnin er síðan þá í höndum framkvæmdastjóra og forstöðumanna og síðan í innri úttektum við koma eins inn á það eftir. Þetta er eins og allt annað sem við gerum, það þarf að meta árangurinn að þessu og það þarf að horfa til þess, ok, þessi þætti sem við greindum í þessu áhættumati, þeir leita af sér umbætur, eru þær umbætur ásættanlegar eða þarf að gera meira, leiðir þetta ferli til raunverulegra umbóta, er áhættumati orðið að lifandi skjali eins og við stefnum að og heildarendurskoðun þarf að gerast reglubundið og þá jafnvel með nýjum áherslum eins og við gerum hann 2018. Og í raun og veru er þetta bara temminglingurinn. Innra starfið svona almennt, við erum með áhættumat sem er þá innri úttektir eða skoðanir deilda
Við erum með innri gæðaúttektir sem eru þá unnar af gæðavörðum af öðrum deildum og svo höfum við verið með svo kallaði teymisúttektir sem eru þá unnar af gæðastjóra, sýkingavarnarstjóra, öryggisstjóra og fleirum þar sem að deild heimsótt og skoðuð. Vinnueftirlitið fer fram á svo kallaða áætlun öryggi og heilbrigði og þar áhættumatið og áætlun umbætur svona kannski hryggjarstykkið í því. Það þarf að horfa til fleiri hluta, það þarf að horfa til starfsmannaheilsuverndar og við þurfum að vera að horfa á þetta ekki eingöngu eins og staðan í dag, það þarf að horfa á þetta til lengri tíma. Ekkomálin þurfa að koma þarna inn eins og við köllum, einelti, kynbundin og kynferðisleg áreitni og annað ofbeldi og rýmingar og viðbragðsáætlanir, það þarf að æfa þær og samanlagt þá gerir þetta þessa svokallaða áætlun öryggi og heilbrigði. Samantektin, hvað þarf til? Við þurfum að nota réttu-verkfærin, við þurfum að setja upp stefnu, vinna áhættumat, hafa skýra ferla, það þarf að fá samhljóm, það þarf að virkja réttu aðilana, fá sem flesta með og það þarf að nálgast þetta af jákvæðni og með opnum hug. Skýr ábyrgð, við þurfum að vera með víðtæka greiningu, raunhæfa flokkun og síðan vera með fullnægjandi eftirfylgni með umbótum og það þarf seglu í þetta. Þetta maraþon, þetta ekki spretthlaup. Þetta reddast, var yfirskriftin. Já, það má svo sem segja að þetta reddist ef það unnið í málinu. En það í þessu eins og svo mörgu öðru að hver sína gæfismiður. Ég held ég að ná þessu á akkúrat 10 mínútum, þannig að takk fyrir mig. Frábært að fá hérna norðan. Og að þetta reddast náttúrulega ekki vinsælsetning hvorki hjá ykkur né hérna hjá vinnueftirlitinu en við ætlum að halda áfram, við fáum hérna hann Jón Kolbeinn Guðjónsson, hann deildarstjóri hönnunar og framkvæmda hjá Isavia, hann kominn á skjáinn til okkar, ekki satt? Heyrir í okkur Jón Kolbeinn? Þetta fer að detta inn, Jón Kolbeinn, erindið hans mun heitir Þarna hann á Vinnuvernd í mannvirkjagerð, forvarnir á hönnunarstigi og það virkilega fróðlegt af því að eitt af þemunum sem maður að heyra aftur og aftur gegnum ráðstefnuna í dag það að við þurfum að vera meira proaktív en ekki reaktív þegar kemur að vinnuvernd hvers konar og það virkilega áhugavert að heyra hvað þú hefur að segja hvort það sé hægt að baka jafnvel inn í hönnununa á mannvirkjum, já, strax á hönnunarstigi sjónarmið sem að hafa með vinnuvernd að gera. Þannig að við bara gjörðum svo vel, Jón Kolbeinn. Takk hérlega fyrir það, Bergur. Já, eins og kom fram, þá heiti Jón Kolbeinn Guðjónsson og deildarstjóri hönnunar og framkvæmda hjá Isavia. Ég ætla að það sem heitir bara 10 mínútur, þá ætla ég nú kannski ekki eða miklu tíma að tala um mig eða Isavia. Ég hugsa flesti þekki til fyrirtækisins. Starf mitt bara á Keflavíkurflugvelli þó Isavia ná yfir fleiri starfsstöðvar innan landskerfin og flugumferðarstjórnina, þá vinn ég bara á Keflavíkurflugvelli. Á Keflavíkurflugvelli þar vorum við með 2018 og kannski bara aðeins til að setja ykkur inn í aðstæðurnar, þá vorum við 2018 með 9,6 milljónir farþega sem fóru í gegnum flugvelli. Og í raun og veru var þetta miklu meira af farþegum en við hefðum vilja vera að taka í gegn því að aðstæðan sem við vorum að bjóða farþegum upp á var kannski ekki á því leveli sem við viljum vera að veita og þjónustuupplifun var ekki góð hjá mörgum farþegum þannig að það sem gerðist og stuttu eftir þetta var að WOW féll og við það mistum við mikið af umferð og mikið af trafík og í kjölfarið kom svo COVID og þá stoppaði flug bara algjörlega í heiminum. Þannig að þann tíma höfum við nýtt svolítið til að undirbúa okkur fyrir endurkomuna og að við séum tilbúin þegar trafíkið fer í gang aftur af því við teljum að markaðurinn sé til staðar og að við munum aftur ná upp farþegafjölda sem kannski nálægt því sem var 2018 og þegar það gerist þá viljum við vera búin að undirbúa okkur betur heldur við vorum þá. Og við erum með nokkuð verkefni í gangi núna, við erum með mjög stóra viðbyggingu sem við kallum Ístvín, 20.000 fermetra. Þetta verkefni komið í gang. Við erum með... Afsakaði truflið, ég veit ekki hvað þú heyrir frá okkur. Getur verið að við erum að sjá glærurnar þínar, við erum að sjá
við erum ekki að fá þar alveg í full screen sem sagt glæruna sem næst, heldur fáum við svona 2 glærur í einu, getur verið að setja deila sem sagt svona þeirri sín sem fyrir fyrirlesarann. Þú getur rétt að afsakaðu truflunina. Ekkert mál. Við vorum komin djúpt inn í skipulagssálfræði Savia hérna. Það bara spurning hvernig gerir það, sko. Maður alltaf hérna, þetta alls ekki í fyrsta og líklega ekki eina, sko, sem við erum í einhverjum skjádæmi, það svo margir skjáir út allt og... Hvað gerist þetta? Þetta bara gaman að sjá þetta sé live, þetta ekki hérna, búið að taka þetta upp fyrirfram hjá okkur, sko. Eru þetta komið núna? Já, gjör svo vel, afsakið truflunina. Ok, ekkert mál. Ég þarf þá bara að fara í gegnum þetta aðeins með nótuna mínar. Ég hlýt að vera búin að æfa þetta nógu vel til að muna þetta. Sjáum hvernig þetta gengur. Ekkert mál, við erum sérst með þessa viðbyggingu gangi hérna líka sem bráðabirgðabygging og þetta komið í gang. Við erum að bjóða út aðra viðbyggingu á þessu köllu stæði 10 sem 1800 fermetrar. Þetta fór í útboð núna bara í þessari viku. Og svo erum við með líka verkefni í gangi á flugbrautakerfinu okkar sem mjög stórt, 1200 metra ný akbraut fyrir flugvélar. Þannig að það mjög mikið af verkefnum í gangi hjá okkur núna sem við erum að vinna að. Og samhliða þessu þá erum við búin að vera að taka svolítið í gegn bara ferli verkefna hjá okkur. Þannig að við erum búin að setja upp 8 stig sem að verkefni þurfa að fara í gegnum og fyrstu 5 stigin frá 0 til 4 í rauninni bara verið að skoða þörfina, byggja upp business case fyrir framkvæmdinni og undirbúa hönnunina og svo framkvæmdina seinna meir. Þetta eru 8 skref sem við erum búin að teikna upp hjá okkur og eru svona að vinna í einlega. En þegar kemur að vinnuvernd þá höfum við alltaf bara verið, og ég held að sé mjög víða, sem að hefur bara verið að horfa á vinnuvernd í síðustu 3 skrefunum. Þegar verkefni eru komin í framkvæmd, ávinning og rekstur. Og það þú veist, ef maður pælir í því, þá það alveg meikar einhvern veginn sens að því að það mesta áhættan á þessu skrefum, það stærsti hlutin af kostnaðinum, liggur líka á þessu 3 skrefum þarna. Þannig að eðlilega kannski hefur fókusinn verið þar sem að áhættan mest. En aftur á móti þá vitum við samt líka að það erfiðar að gera breytingar eftir því sem þú kemur lengra inn í verkefnið og allar breytingar og allt sem þú getur séð á fyrstu skrefum verkefnisins, það mun bæði stuðla að meiri öryggi þegar þú kemur í þessi 3 síðustu skref, framkvæmd, ávinning og rekstur, en það mun líka vera hagkvæmara fyrir verkkaupa að gera þessa breytingar fyrir. Og ég með eitt gott dæmi þetta, 2014 þá vorum við í breytingum á farangurskerfunum okkar og við settum upp litla karúsellu inn í flokkarasalnum okkar fyrir töskur. Rétt áður við ætlum að fara að byrja að nota hana, þá fengum við heimsókn frá Vinnueftirlitinu þar sem okkur var bent á að hún væri einfaldlega of lág og þetta væri ekki viðunandi vinnuaðstaða fyrir þá sem ætti að vera að vinna við þessa karúsellu. Og við fórum í það að reyna að hækka karúselluna og við þurftum að hafa samband við verktakann sem erlendur. Hann þurfti að senda aðila á staðinn frá Danmörku til að hækka karúselluna. Við það að hækka karúselluna þá færibandi sem tengist inn á karúselluna, það ætti að breyta því, þá ætti að færa skynjara, þá ætti að endurforrita allt kerfið og þegar við vorum búin að þessu öllu, þá vorum við búin að borga 2-falt verð fyrir karúselluna af því að við hugsuðum ekki því það á fyrstu skrefum að hvernig væri að vinna við þetta og ég held að þetta hafi verið 10-15 cm sem við þurftum að hækka hana. Þannig að ef við hefðum fangað þetta á fyrstu skrefum þá hefði þetta verið kannski hálftíma að breyta einu striki á teikningu. Þannig að það mikill ávinningur að byrja að huga þessu hlutum fyrir og ekki bara öryggi og heilsa starfsmanna sem náttúrulega nummer 1, 2 og 3, heldur líka hægt að spara töluverðar fjárhæðir. Það sem við erum þá farin að gera hjá okkur núna að við erum farin við erum búin að setja upp það sem við köllum vinnuverndar og öryggisáætlun hönnunar og fengum Önnu Kristínu hjá Eflu til að hjálpa okkur með þetta. Það sem við tökum á því hvernig við ætlum að vinna með öryggi á öllum stigum hönnunar og hvað hlutverk hver og einn
aðili innan verkefnisins hefur, verkkaupi, verktaki og hönnur. Við gerum áhættumat hönnunar frá stigi 2-4 þar sem við bara metum allar hugsanlegar áhættur sem við sjáum á hverju stigi og setjum þau hvert atriði gegnum þetta ferli þar sem við annarkvort samþykjum áhættuna eins og eða förum í gegnum einhverja breytingar til þess að reyna að lágmarka. Og við erum búin að prófa þetta á þessum verkefni sem ég sýndi ykkur þannig áðan og fyrsta verkefni, verkefnið okkar sem er 20.000 fermetra viðbygging. Þar á stigi 2 fundum við 150 áhættuþætti, á stigi 3 fundum við mun fleiri áhættuþætti og þetta það atriði sem tengjast bæði hlutum sem gætu orðið vandamál á stigi 5 þegar við erum í framkvæmdinni eða á stigi 7 þegar við erum komin í rekstur og það sem kannski góða við það að oft þegar hlutirnir eru komnir í rekstur þá ekki gerða breytingar fyrir en að slysin hafa orðið. Við erum bara, fyrir að reka nýja innvið og þarna teljum að sé bara í lagi, svo gerist eitthvað slys og þá fyrir að bregðast við. En ef við náum að fanga þetta fyrr, þá gerum við bæði vinnusvæðið og þessa nýja byggingu mun öruggari á þessu seinni stigum í verkefnunum. Við erum líka með í gangi hjá okkur núna það sem við köllum ORAT, Operational Readiness and Testing, sem það sem við erum að reyna að virkja endanotendur á flugvöllunum til að taka meiri þátt í hönnunni og í verkefninu sjálfu og þar sem við erum líka að fá þá til að undirbúa sig fyrir það að taka byggingarnar í notkun. Þannig að þeir séu búin að huga því að þeir þurfa að ráða fleiri starfsmenn, það þarf að auka þrif, það þarf að kannski fara í þjálfun, það þarf að kaupa búnað og þetta náttúrulega skila sér allt í meira öryggi fyrir starfsfólk og farþega sjálfsögðu líka. En svo ýmislegt áhugavert sem hægt að gera líka með nútíma tækni og til dæmis erum við farin að í rauninni reisa byggingarnar okkar í þrívídd áður en við byrjum á framkvæmdinni og þar getum við að fara að skoða alls konar hluti eins og hvað ætlum að koma fyrir vinnugrunum, þurfum að loka akstursleið eða þjónustuvegum, þurfum að færa hann aftur fyrir flugvélar, hvað áhrif hefur það á reksturinn. Þarna sjáum við til dæmis krana sem komin yfir einu leiðina með vörur inn í suðurbygginguna, þurfum þá að fara með vörur í gegnum farþegasvæði, hvernig tryggjum við öryggi farþega. Þarna getum við fara að skipuleggja framkvæmdina miklu betur heldur við höfum verið að gera og sjáum þetta að maður sér þetta miklu betur fyrir sér þegar maður horfir á því þrívídd og sér þetta bara teiknast upp fyrir fram að sig. Svo annað sem við erum líka að gera, við teiknum allar byggingar í þrívídd núna og þið getið teiknað og skannað þessa QR-kóða og þá sjáum við getið þið bara labba viðbygging á stigi 2, þannig að hún áttir að breytast alveg töluvert. En það miklu möguleikar þessu. Maður getur fara að labba bara í sýndarveruleika í gegnum byggingarnar, getur við fara að gera úttektir opinbera aðila á fyrri stigum, getur við fengið brunavarnir til að labba byggingarnar og benda okkur á hvað vantar exitljós og hvort sé einhver atriði sem þarf að bæta. Þannig að við þurfum ekki að fara að gera það bara þegar framkvæmdin lokið í lokaúttektum hana. Þannig að þarna tel ég að sé rosalega miklu möguleikar sem hægt að nýta sér. Ég var ekki með meira, þannig að ég þakka bara kærlega fyrir mig og já, takk fyrir. Þakka kærlega fyrir Jón Kolbeinn. Þetta hugumast fer sannarlega af stað. Maður sér möguleikunum því að byrja að gera gera úttektir á vinnustöðum áður en það búið að byggja þá. Þetta bara, þá byrjar maður bara að byrgja brunninn og svo bara verður þið farin að gera úttektir á metaversi hjá Facebook bara í framtíðinni og bara framreikna allan skaða sem mögulega getur orðið. Þetta bara fljótt komin í svona hugmyndir eins og úr vísindaskáldsagnaheiminum þegar maður fyrir í þessar pælingar. Þetta sýnir bara að fyrirtæki eins og ykkar sem vinnur á svona stórum skala farið að hugsa hlutina svona og nýta tæknina. Þannig að við þökkum bara kærlega fyrir þetta erindi, virkilega fróðlegt að fá innsýn í þetta. Ég ætla að minnast á að hér við fengum líka komment eftir erindi frá Svandísi áðan. Steinunn Bergmann
segir niðurstöður könnunarinnar ítreka mikilvægi þess að skólasamfélagið leggi áherslu á það að efla trú barna á eigin getu. Því mikilvægt að mæta hverju barni á einstaklingsgrunni og tryggja viðeigandi stuðning. Einnig þarf að tryggja nauðsynlegan stuðning þegar fólk verður fyrir áföllum. Og þetta held ég að harmoneri svolítið við svona ákall þjóðfélagsins í heild núna að ég veit ekki hvort það er út af tæknibreytingum eða meiri hraða í samfélaginu eða einhverju hluta vegna þá eins og fólk upplifi og það sé að verða meiri pressa svona á vinnumarkaði út í samfélaginu og þessi hugmyndu það að mæta fólki og styðja það gegn áföllum með það er orðið eitthvað sem ætti bara einmitt að vera hluti af skólakerfinu og alveg frá grunni. Þannig að vinnuvernd náttúrulega í þessu samhengi kemur inn á þjóðfélagið í heild eins og við byggjum það upp. En við ætlum að halda hérna áfram með dagskrána. Við eigum tvö frábær einelti hérna framöndan áður en að við endum þetta með partborði, þar sem aðilar frá vinnumarkaðnum munu koma hérna og ræða saman framtíð vinnuverndar. En næst það hún Anna Jóna Kjartansdóttir sem gæða- og umhverfis- og öryggisstjóri hjá Ístæki. Og við ætlum að bjóða hana til að koma hingað. Erindi hennar nefnist vinnuverndar starf verktaka, samtæði í allar áttir. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Takk fyrir að leyfa mér að vera með og áhugavert að fá svona aðeins innsýn í hönnunarferli sem Jóngólfur sem ég ætlaði nú vona að hitta, ég myndi hitta hér, ég verið ekki hitt hann síðan ég var í verkfræðinni 2008 en COVID, það er smá fyrirstaða. En við erum einmitt líka að vinna svolítið inn í Isavia og nýtum þessi 5 líkön og 3 líkön og sjá mikinn árangur af þeim og ætti þetta alveg heima alveg jafn mikið í þessu erindi eins og hans. En ég ætla svona aðeins að fara yfir hvað gera verktakar í vinnuverndar og öryggismálum yfir höfuð. Númer 1 og 3 þá fylgjum við lögum og reglum í því landi sem við erum að vinna. Öryggismál og vinnuvernd gilda lög sem það bil 41 árs gömul og reglur sem alveg að verða 26. Þetta er ekkert flókið og þetta þarf ekkert að vera svakalega mikið mál. Að fylgja þessum einföldu leikreglum sem lögin okkar og reglurnar segja til um. Við erum flest verktakarnir eða allavega mörg okkar að vinna svo fyrir einhvern verkkaupa sem setur kröfur sem við þurfum svo líka að fylgja. Ef að kröfurnar eru umfangsmeiri en okkar eigin, þá aðlögum við okkur að þeim og vinnum saman að vinnuverndi forvarnum í því verkum sem við erum að vinna. En þegar maður fær tækifæri til að vera á svona degi með svona erindi, þá spyrir maður sig hvað allir fólk vilja vita. Og ég svaraði svo sem bara sjálf og spurði nokkra kollega og ég giska á að allir vilja vita hvernig gengur. Hvernig gengur? En hvernig gengur okkur að tryggja öryggi fólksins okkar á okkar vinnustað? Á fjárhagsári Ístaks 2020-2021 sem lauk núna 30. september, þannig ég með nýjustu tölur, uppgjör, var 81 dagur þar sem 12 starfsmenn okkar eða undirverktaka okkar mættu ekki í vinnu vegna atvik sem varð á vinnutíma. Og fjarveran var frá 1 degi og upp í 19 daga vegna atvikana. Þannig gengur okkur. Hvernig gengur ykkur? Ég spyr hérna fyrir svona hálftómum sal, en þetta eru svona spurningar sem ég ætla að kasta áfram af því að þetta er afskaplega lítið rætt. Það er ekki margir áhættuþættir eða verkþættir, myndu segja, sem við áhættumetum ekki. Við eigum svakalega góðan gagnagrunn sem við notum og það er alveg skýr stefna í okkar forvarnarvinnu að fylgja lögum og reglum í landinu og partur af því er að vera með áhættugreiningar á tungumálum sem starfsfólki okkar skilur. Áhættugreiningarnar gerum við og eigum og vinnum á íslensku, ensku, pólsku,
og dönsku fyrir verkefnin okkar í Grænlandi. Við eigum líka öryggis- og heilbrigðisáætlun sem lagaleg skylda og hana kynnum við líka fyrir starfsfólkinu okkar á íslensku, ensku, dönsku og pólsku. En samt verða slys. Þetta svona lína í stefnun okkar, ef ég kannski ekki tekið eftir því að ég að þræða stefnun okkar hérna niður í hægra horninu án þess að lesa hana upp, að vera með fólk í vinnu við ráðgjöf til okkar starfsmanna. Ef ég kem að endurnýjun stefnun okkar þá tek ég þessa línu aldrei út af því að hún tryggir meðal annars mína vinnu hjá Ístak. En í kringum mig og okkur hópur fólki sem sinnir eiginlega einungis gæða umhverfis- og öryggismálum hjá Ístak. Þetta frábært teymi og það sem við gerum aðalega bara að styðja og aðstoða fólkið okkar í þessu regluverki sem á að fylgja. En stjórnendurnir okkar, staðarstjórarnir og verkstjórarnir, það eru sérfræðingarnir. Það eru þeir sem standa frammi fyrir áskorunum í alls konar. En við sem að sinnum þessu ráðgjafarhlutverki innan hús erum aðalega í að styðja, aðstoða með pappírsvinnu, minna endrum og sinnum á leikreglurnar sem á að fylgja og hrósa auðvitað þegar þeir og allir hinir að standa sig vel. Formlega á fjárhagsárinu okkar voru gerðar 260 öryggisúttektir á vinnusvæðum Ístaks. Í þeim komu yfir 400 endurgjafir eitthvað sem að mætti betur fara eða mögulega líka í einhverjum tilfellum það sem vel gert og reynum að miðla á milli. Inn í þessum tölum ekki óformlegar skoðunarferðir, daglegar gönguferðir, samtöl milli okkar og annarra starfsmanna þar sem að bent á og málin eru leyst og framkvæmd. Þannig úttektirnar eru auðvitað miklu fleiri en 260. En þetta bókhaldið sjá til, þar sem ég held utan um. Við leggjum mikla áherslu á samskipti öryggismál og umhverfismál. Þjálfun, síendurtekin þjálfun og mörgum finnst við oft að segja sama hlutin. En það skiptir máli. Við erum alltaf að endurtaka okkur en við erum að reyna að gera það kannski á mismunandi hátt. Við tökum á móti nýliðunum okkar og veitum þeim grunnþjálfun í vinnuvernd og öryggismálum en aðalatriðið að kenna þeim á kerfið okkar. Þannig að þeir þekki og viti hvernig við viljum vinna. Ég stolt af pakka sem við eigum sem snýr fyrst og fremst að þjálfun verkstjóra og annarra stjórnenda í öryggismálum. Þar sem við förum yfir ábyrgðir og skyldur og samskipti í þessu umhverfi sem við erum í. Og það sem ég stoltust að þessir fundir, þeir verða stundum svolítið langir og samtölin verða mikil. Af því að þá það við hin sem lærum líka af verkstjórunum okkar og stjórnendum. Það þeir sem eru sérfræðingarnir, það þeir sem koma með endurgjöfina tilbaka. Af því að samtalið skiptir á máli í allar áttir. En það áskoranir. Uppsteypu gengin okkar finnst ég örugglega gera ekkert mikið úr því núna í þessu erindi mínu, en innivinnan áskorun. Það að ganga vinnusvæðin okkar áskorun. Það að sannfæra starfsmenn, verkkaupa, undirverktaka, þjónustuaðila, hliðarverktaka og aðra gesti að fylgja leikreglum okkar áskorun. Ég fæ í rauninni spurningu frá stjórnendum verka, ég held nánast í hverju einasta verki þegar kemur að innivinnu. Anna, þurfum við virkilega að nota allar persónulífar í innivinnu? Ég svara, já, með vísan í lög nr. 547 frá 1996 ekki gerður neitt greinarmunur á.
En af hverju erum við þá með áhættumat? Ef við getum ekki áhættumetið persónulífanirnar út. Við tökum samtali og stundum endum við í því að endum við á því að við komumst að þeirri niðurstöðu að við áhættumatið bara sýnir það að við þurfum persónuhlífar. En svo stundum þá endar samtalið þannig að áhættumatið sýnir það að við þurfum ekki þessar persónuhlífar. Og þá á ég oft svolítið erfitt með svörin og segi bara eiginlega allt í bara. Samskipti mín við vinnueftirlitið og svörum ef eitthvað kemur fyrir, þá er hjálmurinn skylda. Þannig við þurfum að taka samtali. Fleiri áskoranir. Það að tilkynna, er það ekki bara svo einfalt mál? Við erum 2021 og það er allir með síma og ekkert mál að tilkynna inn í gegnum alls konar forrit og apparat og pappírsþarfsvonir líka, þeir sem ekki með snjalltæki. En, hvað segir þið hinn? Mér finnst þungt að fá þetta inn. Ég segi það bara. En ég veit alveg að það er verið að benda á atriði út á verkunum okkar sem eru bara lögu á staðnum. Þau eru ekki tilkynnti. Þá erum við að tala kannski aðra næstunatvik. Ég fæ nú ótrúlegt satt, þau sem að þjarnast læknisaðstæður og fjarverusliðin okkar, þau komin, við erum komin þangað. En ég tek dæmi. Ég mæti daginn starfsmann á skrifstofunum með plástur á enninu. Ég spyr hann hvað kom fyrir og þá sagðist hann hafa gengið á hurðina niður á fyrstu hæðinni af því að mannauðsdeildin væri nýlega komin með allt lokað hjá sér og þar var glerhurð sem hann bara lappaði á. Og á leiðinni minni var ég inn á annan fund með stjórnendum og tek þá upp á punktur á þessum fundi að ég væri búin að setja í gang ferli að láta merkja hurðina niður að því að starfsmaður hefði gengið á hana og væri með plástur á enninu. Þá nefnir annar starfsmaður að hann hafi nú gengið á þessu sömu hurðum daginn, en hann þorði ekki að segja nokkrum einasta manni frá. Og á þeim tíma þegar hann labbaði á hurðina, sá hann ekki fyrir sér að hann myndi nefna þetta við eitthvert og fari að merkja hurðina að kæmi vekk fyrir atvik hjá samstarfsmanni. Við erum að tala bara svona einfalt skrifstofuatriði, en samt sem áður. Við þurfum að vera að pæla í þessu út allt og alls staðar. Og ef ekki við stjórnendurnir, hver þá? Já. Það er nefnilega málið að við erum bara svolítið feimin með þetta. Við þorum ekki að segja frá því sem kom fyrir okkur að því af hverju gerðist þetta fyrir mig. En við þurfum að hugsa svolítið náungar. Ístak, því ég segi við, þá er ég að meina ístak. Við erum komin hellingslangt með alls konar. Og ég veit alveg að við náum í gegn fullt af endurgjöfum næstumatök. Það tekur bara smá meiri tíma. Ég ætla að enda þetta aðeins á persónulegum nótum. Ég er alin upp í íþróttum. Ég er alin upp í keppnisíþróttum. Jú, það er alltaf keppni. Pabbi minn var að keppa, ég og systur mínar vorum að keppa og ég giftist afreksíþróttamanni í íþróttum. Þannig það er alltaf keppni. Í íþróttum eru leikreglur og í íþróttum er dómari. Hverjar eru leikreglurnar okkar í dag? Hvaða leikreglur verða þegar dætur mínar sem eru 4 og 6 fara á vinnumarkaðinn? Í hvaða atvinnugrein sem að það verður? Verðum við öll farin að fara eftir sömu leikreglum þá? Hvað þarf til? Hver verður tækniþróunin og hver verður dómarinn? Ég myndi segja að þær ættu bara að vera dómarinn. Þær eiga að dæma hvaða vinnustað þær vilja fara á. Enda er það okkar áherslur í Ístak að búa til vinnuumhverfi fyrir fólkið okkur á framtíðina sem vilja koma og vera hjá okkur af því við erum að standa okkur vel. Allir heilir heim. Takk fyrir mig. Takk hérlega fyrir þetta, Anna Jóna. Frábært að fá svona abstrakt hugleiðingar í lokin. Hver verður dómarinn í framtíðinni?
það sífellt verið að setja meiri ábyrgð á okkur, finnst manni, svona einmitt í tengslum við þessar tækniframfarir og fleira. Við höfum svolítið sjálf alltaf að ákvarða hvar mörkin liggja og það ríkir náttúrulega mjög mikið frelsi sem gott að miklu leyti en það sem við töluðum svolítið í byrjun og eitt af þessum mynstrum sem voru nefnd í samnorrænu skýrslu sem kom út framtíð vinnuverndar það að þá eftir að finna eitthvað betri balans á milli einkalífs og vinnu þegar kemur að notkun á tækni og það má vel vera að á einhverju tímapunkti þurfi einhver dómari að stíga inn í það sæti með frekari hætti heldur sem gert í dag en svo má líka vel vera að við finnum einhvern balans og getum axlað þessa ábyrgð sjálf en það náttúrulega mikil ábyrgð líka sem fylgir því að dæma þessi mál sjálfur. En það komið að síðasta erindunum áður en við förum í pallborðsumræður með aðilum vinnumarkaðarins. Ég mjög spenntur að fá að nota þetta orð sem svo vinsælt hjá fjölmiðlum þess að tala vinnuvernd. En hún komin hún Sandra Rán Ásgrímsdóttir. Það enn annar verkfræðingur sem algjörlega frábært hérna. Hún sjálfbærnisverkfræðingur hjá Mannviti verkfræðistofu og nefnist erindi hennar sjálfbærni og vinnuvernd. Takk fyrir. Það heiður að fá að vera hérna með ykkur í dag á afmælisráðstefnu Vinnueftirlitsins til þess að tala sjálfbærni og ég ætla að enda svona svolítið á svipum nótum og hún Cecilia byrjaði á í morgun. En eins og kom fram þá ég sjálfbærni verkfræðingur hjá Mannvit verkfræðistofu og kenni líka sjálfbærni í Háskólanum í Reykjavík. En Mannvit fyrir þá sem ekki vita verkfræðistofa sem býður fjölbreytta ráðgjöf á sviði mannvirkjagerðar og einmitt líka vottaður þjónustuaðili í Vinnuvernd. Við leggjum ótrúlega mikla áherslu á það að vera fyrirmynd fyrir okkar verkkaupa og við erum með vottað umhverfis, öryggis og gæða stjórnkerfi ásamt því að vera með jafnlaunavottun. Og við höfum lengi verið með öryggisvottun hjá okkur samkvæmt áður ÓSAS 18001 sem núna ISO 45001 og setjum þannig öryggi, heilsu og velferð í öndvegi í okkar starfi og okkar rekstri. Og við viljum ekki bara setja öryggi í öndvegi og vera fyrirmynd fyrir okkar viðskiptavini, heldur viljum við einnig taka ábyrgð í verki. Og við höfum skilgreint hlutverk okkar sem skapa og stuðla sjálfbæru samfélagi því eins og hefur verið komið inn á hér í morgun þá hafa verkfræðingar ótrúlega mikil áhrif út í samfélaginu og því samfélagi sem við búum í. Við erum að koma að hönnun og ráðgjöf og framkvæmdum á þeim innviðum og mannvirkjum sem við búum í og notum í daglegum störfum. Það skiptir ótrúlega miklu máli að við hugum að því í okkar verkefnum að koma inn þessari sjálfbærni hugsun og tryggja þannig að við getum lifað í sjálfbæru samfélagi til framtíðar. Og við tekum hlutverk okkar gríðarlega alvarlega að skapa og stuðla sjálfbæru samfélagi. Þetta ekkert léttvægt hlutverk sem við höfum skilgreint fyrir okkur. Og í þessari vegferð okkar að vinna að hlutverki Mannvits og taka allt starfsfólk með okkur, höfum við svolítið notast við svokölluð heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. En heimsmarkmiðin eins og einhverjir vitja, 17 talsins og allt okkar starfsfólk hefur farið í vegferð þar sem við skoðum hvernig við getum í okkar daglegu störfum haft áhrif til aukinnar sjálfbærni í samfélaginu. Og eins og þið sjáið á þessari glæru, þá tengir Mannvit við 14 af 17 heimsmarkmiðum, þannig að við teljum okkur geta haft áhrif á þessi heimsmarkmið með beinum hætti í þeim verkefnum sem við komum að dagsdaglega fyrir okkar viðskiptavini. Og fyrir þá sem mistu alveg þráðinn þegar ég fór að tala heimsmarkmiðin, þá ætla ég bara svona rétt að nefna þau fyrir þá sem ekki kannast við þau, að þetta eru heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Þetta svona gátlisti eða aðgerðaráætlun frá Sameinuðu þjóðunum fyrir sjálfbærari heim árið 2030. Eins og þið sjáið þá eru þetta 17 ótrúlega falleg og myndrík markmið, það eru 169 undirmarkmið og yfir 200 mælikvarðar. Og kosturinn við þessi markmið að það geta allir tileinkað sér þau, hvort sem það eru einstaklingar, fyrirtæki, stofnanir eða sveitarfélög. Við getum öll horft á þau og tengt þau við okkar daglegu verkefni.
Og bara ef við köfum aðeins meira inn í þessi heimsmarkmið og kannski sjálfbærnin og tengslin við vinnuvernd, þá langar mig að gefa ykkur bara svona innsýn inn í nokkur heimsmarkmið og eitt heimsmarkmið einmitt heimsmarkmið númer 3 heilsu og vellíðan. Eins og ég sagði áðan, þá eru yfir 169 undirmarkmið og eitt af undirmarkmiðum heimsmarkmiðs númer 3 heimsmarkmið 3.9 sem segir að verði komið í veg fyrir svo munar dauðsföll og veikindi af völdum hættulegra efna, loftvatns og jarðvegsmengunar. Og svo birti ég mælikvarðana þarna fyrir neðan, þar sem við erum að sýna hvernig við getum séð hvernig okkur gengur að vinna að þessu markmiði. Og mælikvarðarnir snúa að dauðsföllum vegna loftmengunar, skorts og hreinlæti og eitrana. Og eins og ég sjáu þá getur þetta verið eitthvað sem við verðum fyrir, bæði í vinnunni, heima fyrir eða annars staðar út í samfélaginu. Svo er það heimsmarkmið númer 8 góða atvinnu og hagvöxt. Og það er sem sagt undirmarkmið 8.8 sem talar réttindi á vinnumarkaði. Og þar sjáum við að mælikvarðarnir eru sem dæmi tíðni banvænna áverka í vinnunni og svo bara réttindi launafólks. Þannig að þarna erum við komið eitt heimsmarkmið sem beintengt inn á vinnuvernd. Heimsmarkmiðin eru þannig í rauninni ótrúlega góður leiðavísir til þess að ná utan þetta sjálfbærni hugtak, en ég ætla að kafa aðeins dýpra ofan í sjálfbærni hugtakið með ykkur hér í dag. Og eins og ég sagði áðan, þá ná heimsmarkmiðin ótrúlega vel utanum allt sjálfbærni hugtakið. En eins og flestir vita, þá eru meginstoðir sjálfbærninar umhverfi, samfélag og efnahagur. Það eru þessar 3 stoðir sem í rauninni ótrúlega flókið kerfi, má segja stundum verkfræðilegt kerfi, sem þarf að spila saman og það er fullt af atriðum inn í hverjum þætti eða hverri stoð sem hefur áhrif á hinar stoðirnar. Við getum sagt að undanfarið höfum svolítið mikið verið að fókusa á umhverfisstoð sjálfbærninnar. Og það er auðvitað því að loftslagsáhrifin og loftslagsbreytingarnar hafa verið mikið í umræðunni og þetta er gríðarlega mikil ógn sem við búum við. En við megum ekki tapa okkur í umhverfisáherslunum og láta kannski aðrar stoðir bitna fyrir því. Við þurfum að huga svolítið vel af öllum 3 stoðum sjálfbærninnar ef við ætlum réttilega að stuðla að sjálfbærri þróun. Og mér langar að kafa aðeins betur ofan í þessa samfélagslegu stoð sjálfbærninnar sem við þurfum svolítið að hífa betur upp. Og ef við skoðum samfélagsstöðina, sérstaklega út frá bara vinnustaðavinkli eða rekstri fyrirtækja, þá sjáum við að þarna inni eru þættir eins og bara menntun og þjálfun starfsfólks, persónuvernd, öryggi og svo að sjálfsögðu vinnuverndin sem er stór þáttur inn í samfélagsstoð sjálfbærrar þróunar. Og vinnuvernd, vernd í vinnu. Þetta er mjög flókið og þetta er mjög stórt hugtak og það snertir á ótrúlega fjölbreyttum þáttum. Svolítið eins og sjálfbærni hugtakið líka. Þannig við þurfum að vera að huga að fjölbreyttum atriðum. Og þetta eru gríðarlega margir mismunandi þættir sem að spila saman en markmiðið eru auðvitað að stuðla að öruggu starfsumhverfi þar sem að öllum líður vel í vinnunni og eru ekki að ganga á andlega líkamlega heilsu, heldur frekar bætana og byggjana upp. Ég má segja að vinnuverndin sé gríðarlega mikilvægur þáttur þegar kemur að sjálfbærni og því að við séum að vinna að og stuðla að sjálfbærni, af því að ef okkur líður ekki vel í vinnunni í starfsumhverfinu, hvernig erum við þá stuðlað sjálfbærni í rekstri vinnustaðarins? Það kemur út á efnahagslegum áhrifum og auðvitað umhverfislegum áhrifum líka. Og eins og kom inn á í morgun, mikil starfsmannavelta er kostnaðarsöm fyrir fyrirtæki, þannig að við þurfum að vera meðvituð þessi atriði. Áhættumatið er mikilvægur liður í því að tryggja að öllum líði vel í vinnunni og koma í veg fyrir slys. Og þar er kjörið að nýta til dæmis eins og vinnuumhverfisvísa vinnueftirlitsins til þess að fara í gegnum og meta áhættur sem kunna að leynast á vinnustöðum og innleiða svo áætlanir öryggi og heilbrigði til þess að tryggja vellíðan starfsmanna og draga úr áhrifum. Svo það sjálfsögðu þessar stöðugu umbætur sem við vinnum svolítið með í gæðakerfunum okkar. Að við þurfum alltaf að vera að endurhugsa stöðuna og meta
hvar við getum gert betur. Og þetta á við í sjálfbærninni líka, því við erum alltaf að læra nýja hluti, við erum alltaf að uppgötva hvar við getum bætt okkur, það er alltaf einhverjar breytingar að eiga sér stað, þannig við náum aldrei einhverju niðurstöðu, við þurfum alltaf að vera að endurhugsa og gera betur. Þannig til þess að fyrirtæki geti í raun og veru verið að vinna að sjálfbærni í sínum rekstri, þá vinnuvernd gríðarlega mikilvæg og við getum meira sem fara svo langt að segja að fyrirtæki og stofnanir verða í rauninni aldrei almennilega sjálfbær nema hugað sé að vinnuvernd starfsfólks. Fyrir mig. Þakka kærlega fyrir, Sandra. Þetta alveg til fyrirmyndar hjá öllum fyrirlesurum dagsins, allt saman á tíma hér og við ætlum að enda þetta hérna með pallborðsumræðum og við erum virkilega þakklátt hér fyrir að hafa fengið frábæra þáttakendur í það. Við ætlum að ræða meðal annars þau mál sem hafa verið dregin fram hérna á þessari ráðstefnu hér í dag. Þetta eru mál sem varða flest kannski framtíðina. En eins og ef maður tekur þetta allt saman þá virðist eins og vinnuvernd, eins og margt annað náttúrulega í þjóðfélaginu nýti sér meira og meira gagnasöfnun, sé að verða snjallari eins og orðið sem notaði við þetta. Það sé gerð svona ígrundaðri áhættumöt og það sé sífellt meira verið að taka tillit til huglægari þátta þegar kemur að vernd starfsfólks á vinnustöðum. Og þetta kannski ákveðin hugarfarsbreyting sem ekki alveg komin í gegn hjá öllum almenningi en maður heyrir að sérfræðingar á þessu sviði eru farin að láta til sín taka í. En við erum komin hérna með fólk sem kemur fram fyrir hönd launþega og vinnuveitenda eða vinnur fyrir ríkið í starfsemi sem styður við vinnustæði og það er bara virkilega áhugavert að fá að heyra aðeins þeirra raddir hvernig það kemur við þeim. Þau eru hérna að koma sér fyrir í pallborði, ég veit ekki hvort að myndavél hérna frá okkur hérna á Grand Hotel sem byrjuði að snúa sér að þeim en ég ætla svona að fá að kynna þau til leiks svona núna hvað og hverju. Það komin hérna virkilega fríður flokkur til okkar, bara þakka ykkur fyrir að taka ykkur tíma til að vera með okkur hérna. Hérna erum við með Sonju Ýr Þorbergsdóttur frá BSRB. Svo það hún Inga Rún Ólafsdóttir sem frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Við erum að ná þessu öllu hérna í mynd ekki satt. Næstur hér Friðrik Jónsson frá BHM. Svo það Aldís Magnúsdóttir, hún frá Kjara og mannauðssýslu ríkisins sem hérna náttúrulega skrifstofa sem kannski mér ekki alveg allir þekkja og gaman líka fræðast aðeins hvað þau að gera. Gissur Pétursson ráðuneytisstjóri í félagsmálaráðuneytinu sem fer með vinnumál. Ég kynnti það óvart sem velferðarráðuneytið hérna áðan þegar ráðherra var að tala. Já, það því alltaf og svo örugglega eitthvað nýtt að fara að koma í næstu viku, eitthvað snúningur á öllum ráðuneytum, það bara tekur ég alltaf ekkert á minni sko, en félagsmálaráðuneytið þekkjum við að sjálfsögðu, það er góða heiti. Og svo að lokum Halldór Benjamin Þorbergsson sem frá Samtökum atvinnulífsins SA. Þetta já, eins og ég sagði áðan, þeir eru svona vinnumál eru ykkar sérsvið. Og ég gleymi hér að kynna Drífu Snædal sjálfsögðu frá ASÍ. Já, hún rétt ókomin hérna, en verður hérna með okkur í umræðanum. Já, það eitthvað sérsvið, en þið komið og eruð það í rauninni fyrir mismunandi hagsmuni í því samhengi. En þegar verið að horfa til framtíðar, eru þá ekki samt hagsmunir eitthvað svolítið sameiginlegir? Ekki alveg óhætt að segja það? Einhverjar átakalínur svona til næstu, bjóðum við Drífu með okkur. Já, þú veist, það svona kannski fyrsta spurningin. Ég ætla að byrja á kannski að fá að spyrja þig, Halldór. Hún bara liggur svo vel við höggið hérna alveg á endanum. Ég ætla að fá komment frá þér. Ég meina þið takist á kjaramál. Við ætlum ekki að tala um lífskjarasamninga hérna í dag, sko. Það er nú í umræðu núna. En hérna, þeir verða að horfa, ég segi kannski ekki 40 ár fram í tímann, en við leikum okkur með þennan tímaramma því að það 40 ára afmæli í dag, en svona til lengri tíma og það sem þú kannski heyrt hér í dag, það kemur að svona vernd starfsfólk á vinnustöðum, ekki vinnuveitendur og launþegar og launþegasamtök, ættu þau ekki að vera nokkuð sammála í þeim málum? Ég sé bara praktisk spurningin að það mjög gaman að fá að taka þátt í umræðunni. Því miður ástæðan að það meiri athygli sem sýnt þeim gátt að takast á.
Fjöldamörg svið eins og nefnir, sem við erum bara í samstarf. Ég vil meina við 40 ára inn í framtíðina, framtíðarfræðin er á. Ég svona fortíðar, maður fortíðar meira. Og við veitum bara aftur til svona ásett 1970. Öryggismenningin fyrir að reyða sig fyrir hús á Íslandi. Gerist meðal annars samhliða uppbyggingu við getum svona sterkara straumar að hlusta eins og þetta. Við getum sagt að þessi óróa saga, ég vil bara ekki 20 ára eða svo, hafi verið unnin á vettvangi afstöðar greininga og vettvangsfélaga og þetta við eftirlitinu og stuðningi ráðuneyta. Þannig við erum öll bara óvísum átt, og við getum horft inn í sjávarútvegi, skoða slysartíðin á skipum, á sjó í horfi. Og hvernig þeir eru allt ekki starka skipum á þetta mál. En eru kannski eitthvað straumkörn núna, meðal annars út af svona málum tengdum fjórðu iðnbyltingunni, svona eru... Já, ég held að það sé alveg óumdeilt og við vitum það að það í samskiptum aðalega vinnumarkaðarins. Það kemur reglulega umræða fjarvinnu. Ég held að það sé kannski eitt af því góða sem við koma út af þessi COVID-fárreiðu saman. Þegar við höfum fengið, við höfum þurft að aðlaga okkur mjög hratt að breyta veruleika. Fjarvinna á heimavinna orðin óróa hluti af lífi margra starfsmanna. Og ég held að kjarasamningar í framtíðinni munu í auknum mæli taka mið af því. Og það er full ástæða til. Við höfum eins og rætt grunna þessu og byrjuðum á því fyrir mörgum árum. Það er til kjarasamningur bæði við BHM og ASI, sem að varðar í raun fjarvinnu og heimavinnu. Og ég tel blasa við að það verði verkefni margra sem hér eru á næstu misserum árum. Að prófa þannig samning áfram til þess að hann endurspegli raunveruleikann sem hann birtist okkur í daglegu lífi. Þetta er mjög gott þema kannski að byrja á. Ég ætla að fá að spyrja þig Drífa. Myndir þú segja að svona leikreglur í tengslum við fjarvinnu hafi eitthvað skýrst núna undanförnum 2 árum í tengslum við faraldurinn? Já, takk fyrir það. Mig langar að byrja því að óska Vinnueftirlitinu til hamingju með afmælið, 40 ára afmælið. Það er ein af okkar mikilvægu stofnunum í þessu samfélagi, heldur betur. Við náttúrulega fórum yfir þennan samning sem við gerðum við SA á sínum tíma varðandi fjarvinnu og hann stenst ágætlega tímastönn. Þetta var mjög framsýnt skjal sem var undirritað á sínum tíma. Þannig að það var ekkert sem bráðla á að fara yfir akkúrat núna til þess að bregðast við COVID-ástandinu. En hins vegar náttúrulega er þetta nýr veruleiki og þetta kemur svona hugtak núna framundan þessi réttlát umskiptis hugtak, þessi vinnumarkaðurinn að breytast, það er ekki bara fjarvinna, það er alls konar aðra breytingar með tæknibreytingum og svo framvegis. Og það er náttúrulega stóra málið að góð störf taki við af þeim sem glatast, örugg störf og þar er náttúrulega vinnueftirlitsþátturinn mjög ríkjandi. Af því sögðu þá langar mig líka svona að segja að þetta er afmælistíð að mér finnst vera líka kominn tími til að lyfta vinnueftirlitsmálum yfir á pólitíska plan. Þetta er hápólitískt mál í mörgum löndum. Ég meina þegar ríkisstjórnir eru myndaðar þá er sagt herði, svo ætlum við að eyrnamerkja þennan pening í vinnueftirlit af því það skiptir máli og við ætlum að vera ríkisstjórn vinnandi fólks. Og hvaða átakalínur getur verið í því til dæmis sem varðandi vinnumennum? Já, ef þið langar rosalega að draga fram ykkur átakalínur Þá verður þetta fyrst. Þetta er öllum í hag, að sjálfsögðu. Það er átakalínum fjalla peninga, fjalla styrk og ég fer ekkert í grafgötu með það að við höfum til dæmis lagt til að Vinnueftirlitið og Vinnumálastofnun sameinist til þess að nýta sérstaklega eftirlitsþátti betur á milli stofnana. Þannig að já, bara peningar og svona hversu ofarlega öryggis- og vinnueftirlitsmál eru á hinu pólitíska mælikvarða hverju sinni. Sonja, við báum ykkur að kannski reyna að hugsa eitthvað málefni sem geti skipt máli varðandi vinnuvernd til framtíðar. Náðu þú að hugsa eitthvað? Er eitthvað eitt sem að finnst vera mikilvægara en annað? Já, í grunninn að þá finnst mér að stundum einkenna vinnumarkaðinn og svona bara okkar svona almennu hugsun í samfélaginu að við eigum það til að leggja alltaf forgrunnatriði sem eru svona, aðstæðurnar og afleiðingarnar eru svona mjög áþreifanlegar. Til dæmis að þú lendir einhver líkamlega slys í vinnunni eða afleið. Og ég held að það sé kominn tími til að við setjum í forgang núna og tökum bara alvöru atlugu af því að horfa sérstaklega á samfélagslega þætti í vinnunni. Og þar eins og við komum fram með þetta eru auðvitað forvarnir og fyrirbyggjandi aðgerðir stóra málið.
Og ef við horfum að því að við þurfum ekki alltaf að finna hjólið hérna, við horfum til Svíþjóðar og það fóru þau fyrir nokkrum árum í að rannsókn á hvað veldur veikindum og hvernig veikindaþörf á vinnumarkaði. Og það sem við höfum lært af þeim raunverulega þetta atriði að það skiptir máli hvað þú ert að vinna út frá starfsumhverfinu, hversu hratt út og hlaupa, hversu mikið álagið og það skiptir höfuðmáli hvernig stuðningurinn að fólk viti hvaða markmið við erum að stefna að, hvert þau getur leitað aðstoðar, hvernig þau forgangsraða og svo framvegis. En þau ákveða í framhaldinu, sænska vinnueftirlitið, þau settu reglur sem þá ákveðið reglur þar, það sem vel að fjalla vinnuálag og skipulag vinnutíma og það sem verið því sem ótilhlýðilega hegðun, sem kannski raunverulega hegðunin sem kemur á undan því að það þróast út í einelti eða kynbundna áreitni. Þannig að við erum að tala góða vinnustaðamenningu og svona horfa betur til þess. Og í þessu reglu, það sem áhugavert og rýma líka það sem kom fram hérna í dag, þessi ríka þekkingarkrafa. Og ekki bara þekkingarkrafa á stjórnendur, þetta allir séu samtaka í samtali á vinnustaðnum við að greina áhættuna og meta hvernig að bregðast við því. Og þetta sé svona stöðugt samtal. Ég held að við verðum að horfa meira til þess. Það spilar inn í fjarvinnuna og maður heldur ekki gleyma því að geta ekki allir verið í fjarvinnu, þannig að sveigjanleiki kannski búið við suma en ekki alla. Þannig að þetta svona það sem skiptir höfuðmáli. Svo hef ég aðeins verið að velta fyrir mig líka í ljósi MeToo-bylgna og ég hef ekkert svarað þessum og bara svona kastað sig inn í umræðuna að þegar við vitum að það einkum konur sem að verða fyrir ofbeldi og áreitni, stundum í vinnunni og stundum í einkalífi, þetta bara hvort tveggja, en við vitum að þetta leiðir gjarnan til óvinnufærni eða aukinna veikindaferðir og svo framvegis. Þá það samfélagslegt verkefni að tryggja bataferli þeirra eða möguleika til þess. Og við verðum að bara ræða hvað við getum gert út frá vinnustöðum. Það kom einmitt fram einmitt í máli svo margra að við getum gengið lengra í svona forvörnum, frekar heldur en bara alltaf eftirfylgni við slysum eða svoleiðis. En trúið því til einhver hugmyndum of mikið eftirlit í þessu? Einhver sem hræðist eftirlitsþjóðfélag? Að það getur líka leitt til áreitis sem hvað var það vinnuvernd? Enginn sem vil taka þennan svakalega heitu kall. Nei, ég kannski segi þetta svona aðeins í samhengi við eitt af því sem er nefnt þarna í samnorrænu skýrslunni sem hefur verið vitni til svona minnstur sem eru vonandi vinnuvernd til framtíðar er eftirlit, aukið eftirlit, þetta er kallað svona surveillance í skýrslunni og þetta er náttúrulega eitthvað sem er að verða alltaf meira og meira í okkar þjóðfélagi og maður bara hugsa verður ekki eitthvað samspil kannski í framtíðinni líka að auka eftirlit en svona samt tryggja friðhelgi einkalíf, er það ekki eitt af þessum atriðum sem þarf að koma inn á? Aðeins varðandi þetta, við erum náttúrulega með tvær mjög heita kartöflur í einmitt þessu siðferðislega dilemma okkar núna. Það eru annars vegar fíkniefnapróf á starfsfólki. Hversu nærri starfsfólki ganga fíkniefnapróf allt í lagi að ráðast þannig inn í einkalíf þitt og hvar eru mörkin og hins vegar þetta með bólusetningar. Geta allir einhvern krafið þig að vera bólusett að viðlögum atvinnumissi. Við segjum nei, það gengur á nærri, þá ertu þannig að krefja viðkomandi afstöðu af hverju ekki bólusettur, það geta verið undirliggjandi sjúkdómar, það getur verið af trúarlegum ástæðum, þannig að við erum bara í miðri svona skiptilegri Og það er kannski viðbúið að verði meira svona í framtíðina því að tólin verða fleiri til þess að svona krefja fólk okkur afstöðum. Og það er svona að vera persónuvernd, ríkari þóttir bara í öryggi á vinnustað og persónuvernd. Algjörlega. Inga Rún, eitthvað svona sem hefur ekki komið fram hér eða sem að þið finnst skipta máli í vinnuvernd framtíðar? Ráðandi til þennan bolta sem þetta áfram, þá eftirlit yfir á þessu og þá að fræðsla og styðja við stjórnendur að gera hlutina vel. Og eins og við komum í það, þetta samvinnuverkefni sem rosalega dýrmætt bæði fyrir vinnuveitendur og launþega og mikilvægt að við komum áfram vinnumarkaður verða miklu fjölbreyttari heldur en hann var. Það var bara nóg að fara með vinnustæðina að hætta það úr og koma með fólk inn á heimilin í garðinu. Það er miklu flóknara við vinnuveitendur að uppfylla sínar skyldur heilsu og öryggi starfsmanna.
þegar það komið. Og það þarf að ræða þetta og finna góða lausnir á því að tryggja það að heilsa og öryggi starfsmanna sé tryggt þrátt fyrir breytinguna sem við erum partur af þessum breytingum bara eðlilega. Við erum að færast í framtíðina. Framtíðin núna, ekki morgun eða hinn daginn. Það engin trúandi fyrir 2 árum að þegar einhver hefði sagt okkur að við erum öll komin heim að vinna eftir nokkra mánuði, ég reyndar ekki að hafa það. Ekki eins og þetta segna, en svo bara gerðist. Algjörlega. Það eitt áhuga. Við þurfum bara að vera svolítið tilbúin að taka til því og við erum ekki líka á þessum ógnir. Við tekum þetta undir með drífu, persónuvernd og slíkt, það þarf auðvitað ennþá betra að huga því. Þetta að spila allt saman og allt mjög mikilvægt þættir í að koma okkur öllum áfram. Að því við erum í þessu samvinnu og þetta góð samvinna og með þetta frábæra starfsfólk hjá vinnueftirlitinu sem við erum með bestu sérfræðinga í þessu málaflokki sem ræður okkur heilsu í þessu. Og svo það líka bara fyrir rétt að þessi komið að það þarf líka við þurfum að vera mjög öll að fylgjast með reglugerðunum sem í kringum vinnumarkaðinn og vinnuverndarlögin að bregðast við þeim breytingum þannig að þau haldi í við það sem gerast á því. Og við séum alltaf með bestu leiðbeininga og besta ramma til að vinna saman. Það skiptir máli. Takk fyrir. Hvað segir þú, Friðrik? Ég segi alltaf til hamingju daginn og er mjög gaman að vera með ykkur í morgun og ég held að sé ágætt að undirstrika við kannski að því að fyrirlesturinn þar sem er búið í morgun gáðu svo gott yfirlit og jafnvægi í sýninni á mikilvægi vinnuverndar og vinnuverndar. Kollegunni í Írlandi hún nefndi forvarnir, það kom mjög skýrt fram og mikilvægi forvarna og fræðslu og hvað það skiptir miklu máli. Það kom líka fram að þessi mikilvægi punkturinn efnahagslegi og viðskiptalegi ávinningur af skiptir til vinnuvernd fyrir ábyrgðir fyrir fyrirtæki. Þannig að þetta er vinn-vinn fyrir alla. Og mér finnst sérstaklega skemmtilega frasin í kynningunum að við líka starfsfólki að við þurfum að muna setja vinnuverndargleraugun þegar við kemum á vinnustaðinn. Þetta er svo gott við einmitt svona ráðstefnur, þetta vekur mann aftur til umhugsunar hluti sem mann finna oft sjálfsagðir. Og reyndar bæði gaman og pínu skeri að heyra dæmisögum það að ennþá það að gera alltaf. Það er að setja upp gleraugun inn á vinnustöðu sem enginn sér. Og en aftur það kjarnar síðan það og kom inn á því rann að sýnilega vinnuverndin er kannski auðveldara að eiga við heldur en ósýnilega. Þetta er svona komið til þess inn á eins og ekkomálinu. Og ég held að það sé stóra áskorun líka framöndan. Hvernig ætlum við að eiga við andlegu þætti? Þegar við tölum okkur einhvern samfélagsmiðla, það var nú vittlust ég alltaf á samfélagsmiðlum en í síðustu viku þegar einhver ábyrgðarvaldur talaði um það var nú allt í lagi að taka sér veikindadag þannig að það er eitthvað andlega slappa. Það vantar að fara allt á hliðina í tengslu það. Ég þetta fyrir mitt til velti fyrir er það ekki allt í lagi að ræða það? Ef maður er illa fyrir kallaður og þá líka frá sjónarhóli atvinnureglunars. Kannski er það allt í lagi. Það er kannski tilefni til þess að fólk taki yfir í plásum og séum ekki endilega að mæta í vinnuna illa fyrir kallaður og það sé ekki endilega full skilgreint að ræða þennan dag. Eins og kom fram í smá umræðum eftir eitt fyrirlestur áðan þá bara erum við bara nýfarn af stað í að bara öðlast tungutak og líkingar og orð til þess að ræða þessa andlegu þætti vinnunar og ég hendi tæki undir það. Maður fagnar bara samtali svona mál. Þetta er kannski eitthvað sem við erum bara fyrst að fara af stað almennilega með núna og áttur að þróast meira í framtíðinni. Það tengir síðan þessu, þú talar um kjaravinnuna, þá held ég líka einhvern andlegir áfram kemur inn í þetta og svo þurfum við að tala um réttinn til að aftengjast. Nú við sem erum verkefniseigendur, og ég held að sem tilefni til þess að nefna það reynda líka í ljósi þess sem við erum að gera komið um mjög. Við erum ekki gegn í verkefniseigendur, við erum líka vinnustöðum, við erum líka vinnveiðir. Við þurfum að passa upp á hvernig hugsunum okkar eigið fólk. Þannig að við mögum ekki bara horfa á skamma handbókrenningi. Tutturum líka eina mögum og getur lært að sjálf. Þannig að allt þetta
eins og segi, raun og veru bara mjög jákvætt og gott að við séum reglulega ámyndum þetta og við tökum gott samtal og það sé og við stundum ákveðna jafnvægi. Frábært. Aldís, Kjara og Mannauðssýslan, þið horfið vantilega á þetta svolítið svona víðtækt, þið svona í almennu hagsmununum, gerir ég ráð fyrir, eitthvað svona sem stendur upp úr, þú horfið til framtíðar? Það var að koma fram hérna, fyrir aðeins sem að maður heldur að koma inn á. Það kannski þetta að við erum að fara inn í tímabil þar sem að verður meira þessi fjölbreytileiki, heldur en við höfum búið við þessa, bæði í formi þess að fjarvinnan komin til að vera í einhvers konar formi og svo líka störfin að breytast og vinnumhverfið að breytast og samsetningin er svolítið saman og það þarf að erfast við því. Ég held að það þarf að vera því sem að vera gert og halda fyrir til að vinna áfram, en að sama skapi þá þurfum við náttúrulega að velta upp með þeim áskorunum sem við sendum fram með þér. Það er þegar við komum með helst inn á þessa sjálfsfélagslegu þætti og að tryggja betur að félagslegt umhverfi sé bara hótt og gott og þannig tryggja við virkla á vinnumarkaði. Þannig að þetta er allt samhangandi og ég tekur mér það, ég held að við séum einhvern alls ekki að hafa önnur leið í þessum málaflokki. Ég held að sé einmitt þannig að það er mikið samstaða í þessum málaflokki. Ég held að auðvitað upp að vera ósökuð framtíð. Óttast einhver rof á milli þess, eins og nú hefur komið fram að fjarvinna, hún er kannski komin til að vera, alveg óháð heimsfaraldri og þess aftar, því við erum aðeins búin að læra á þetta, en núna vitum við náttúrulega að fjarvinna mun aldrei, eðli málsins samkvæmt, henta öllu vinnuafli. Margir af ykkar skjólstæðingum sem eru hér geta ekki sinnt vinnu heima frá sér. Óttist þið kannski til framtíðar þá, er það jafnvel einhver brunnur sem þarf að byggja, það verður rof meðal fólks, sumir muni njóta aukinnar verndar þegar þau geta unnið svona meira heima frá sér í þægindum á meðan aðrir muni þurfa áfram að vinna vinnuna eins og hún hefur gerð áður. Er það eitthvað sem að ykkur velt fyrir sér þér? Endilega. Ég held að aðmálið sé að þessi skilgreind bara vera ávinning í starf. Hversu stór hluti af starfinu er hægt að vinna heima, hversu mikið í rauninni er það æskilegt bæði verkefnanna vegna og starfsmannsins vegna og svo í rauninni minnum við jafnvægi í þarna. Það eru margir sem að hefja þess ekki æskilegt að vera heima öllum stundum, það er ljósið tengingar, en það er bara ræðið og það er bara að vera öllum kunnugt á vinnustaðnum, hvernig málum er háttað á þeim vinnustað, en það sé ekki heldur í rauninni bara að ýta þá sem að eru mega heima ef það er í lægi vinnustaðans vegna og í rauninni þeir sem að verða þér á staðnum í rauninni upplifir það ekki sem eitthvað sem þeir eru að fá misvið þegar að starfið er einfaldlega þess eðlis að það getur ráð fyrir þeir afstæðum í starfinu. Þannig að ég held að skilgreiningin sé aðalmálið og ég reyni að það sé öllum ljóst á vinnustaðnum og einnig líka í viðtala á vinnustaðnum. Skilgreining á starfinu. Gissur, það var gaman að bara heyra á þér, er ekki komið fullt af atriðum sem að þú er til í að kommenta á? Jú, ég er það. Þetta er bara forvitnileg umræða og gaman að taka þátt í henni. Ég tek undir hamingjuóskir til Vinnueftirlitsins og starfsfólksins þar sem að hefur verið að móta sinn starfsramma undanfarin misseri í ljósi breyttra aðstæðna og það er mjög aðdáunarvert að opinberar stofnanir tæki sér svolítið svona á stokkispilinu upp á nýtt og leggi nýjar áherslur í ljósi breyttra tíma og þeir eru svo sannarlega að ganga að renna yfir okkur núna, ekki síst í ljósi þessar miklu fjarvinnu þessum vinnustaðurinn er svona eiginlega að stækka en svona heimlíka og þetta er aðstæður að skoða. Það er spurt hérna hvernig við sjáum vinnuverndina fyrir okkur næstu 10 árum og vinnuvernd er spurt ekki vinnueftirlit, því að vinnuvernd er svona aðeins fallega orð vinnuverndið. Við spurðum áðan hvort að óttast eftirlits svona eftirlitsglöð þjóðfélag og ég er svo sem ekki hræddur við það þegar ég lít svo á að þetta sé alltaf samstarfsverkefni. Við erum byggt að þannig stjórnvöld að við erum mjög gott samstarf aðalega vinnumarkaðarins og það hafa nú með þess að þannig til að þessi lög sem við erum að fagna núna, 40 ára afmæli, voru eiginlega afsprengt í kjarasamninga sem átti sér stað í 1980. Svo að það er gott dæmi það hvernig þetta er leitt fram. En ég vil bara nefna samt að vinnustaðurinn er samstarfsvettvangur, hann er ekki átakavettvangur.
Nema maður vinna á Alþingi. Já, það er kannski það þessi starfseminni að takast á, en ég held að það sé mikilvægt að við gætum að því að í ljósi þessa, og það er að koma fram svona frekari, það er umræðar vonda vinnustöðamenningu, þetta fer í fjölmiðlana og maður lesi þetta með skelfingu. Það getur ekki verið verri aðstæður en einn mann sem kvíðir fyrir því að fara í vinnuna. Af því að hann flytur ekki við stjórnendur eða samstarfsfólk eða við búum ekki yfir færnir til að leysa úr ágreiningsmálum á vinnustöðunum. Og þetta voru bæði stjórnendur og samstarfsfólkið allt. Og ég held að vinnuverndin komið til með að stíga meira inn á þetta svið í framtíð í samfélaginu. Ég held að við skoðum bara þess þróun eftirlits í einhverjum árum, kannski 10 árum. Þá sjáum við að þróunin burðir sér frá geirum og einstaka eftirlitsstofnunum. Þá þetta að færast meira í það að það geti einhvers konar áhættumat á atvinnugreinum. Og síðan einhvern veginn það áhættumati sem þarf að stýra í auknum mæli hvernig eftirlitið er sett. Á sama tíma erum við náttúrulega á þessum tímapunkti að gagnasöfnunin er orðið mjög mikil og við fylgst mjög vel með framþróun og talið alls konar hluti sem koma upp slys, atvinning og þess háttar. Og nota þau síðan til að draga einhverjar ályktanir og jafnvel vera með spádóma um það hvernig þróunin verður í framtíð. Ég held að þetta verði alltaf snarari þáttur í starfsemi eftirlitsstofnana og við alltaf saman það er innan fyrirtækja og við sjáum þetta þannig. Að þau fyrirtæki sem standa fremst í vinnuvernd eru kannski búin að þróa spá líkun og annað út frá sínum rekstri og haga síðan eftirliti út frá því sem þau gera ráð fyrir að gera sem byggist á gögnum fólkjara. Ég held að þetta verður alltaf stærri partur af eftirliti framtíðinni. En maður spyr sig, verður þá ekki erfitt að vera svona smærra fyrirtæki kannski í framtíðinni sem eða verða kannski svona einhver starfsgreinasambönd eða hagsmunasamtök sem að geta gert þessa vinnu fyrir? Það er þannig í dag að stór fyrirtæki eru með þessum tækla á hreinu. Þau væri líkla aðstöðu, þurfa aðstöðu. Þetta er verkfræðistofa eða hvað þetta heitir, þessi bókurlausina vandamál. Smærri fyrirtæki, saman hvort það er framkvæmd kjarasamninga eða mál sem að koma á vinnustöðum sem getur verið afskaplega erfið eins og nýlega dæmi í sína. Þá hefur einhvern veginn lausnin verið svo að þau geta leitað til samningatilkvæmið þessu svo. Það er alveg svo starfsfólk geta leitað inn í verkefnisskipun. Man kraftur lítilla fyrirtækja eða einstaklinga á vinnumarkaði er lítill á móti batteríum toga sem að við eftir. Þannig að ég held að svarið sé við erum með allar stofnanareglur til þess að ná utan um þetta. Við erum verkefnisskipun og samtidig atvinnurekar það. Það er ekki lykilhlutverk í þeirri þróun. Akkurat. Drífa, er ekki svolítið til í þessu? Það er svona mjög mikil gögnin náttúrulega að fara að stýra þessu málaflokki eins og svo mörgu öðru, en væntanlega það maður að huga meira heldur bara gagnagreiningu þegar kemur að vernda starfsfólk. Já, þá var öllum að líða vel í vinnu. Það var enginn að fara með út í maður í vinnuna, hvorki vegna ótta við öryggi sitt eða einhverja aðra vanlíðan. Þannig að það er náttúrulega, við tökum aldrei mannlega þáttir út úr vinnuvernd, það er náttúrulega bara að huga því og ég verður að segja út að tala fjarvinnu. Að á mínu vinnustað, skrifstofu ASÍ, fólk var svo hamingjusamt að mæta aftur til vinnu. Að gildi þess að vera í samfélagi við annað fólk á vinnumarkaði. Ég held að það verði bakslag í heimavinnu ef eitthvað er meðan við hvað fólk er orðið bara brjálað af því að geta ekki átt þetta samtal við kaffivélarnar, geta ekki speglað og bara stöðugt hvað það er að gera og svo framvegis. Það er kannski krafan hjá fólki að það vilji fá x marga daga alveg pottþétt sem að máma þetta vinnu, kannski frekar þetta vinnu. Ég held að fólk hafi gert sér margir grein fyrir virðið þess að mæta eitthvað annað. Og hitt eitthvað annað fólk og verið einhver öðru samfélagi eftir heima hjá sér. Sem náttúrulega bara, þá ertu bara í vinnu og svo ertu heima og það er ekki draug. Síðan langar mér ekki að segja það þegar það er mikil umræða fjarvinnu og svona. Hóparnir sem ég hef kannski mestar ágjörð, varðandi vinnuvernd. Við erum með stórar stéttir, aðallega kvennastéttir, sem endast ekki starfsævi til að vinna vinnu sinni. Við erum að sjá gríðarlega örorku í umönnunarstörfum.
Ég var nú í verkefni með vinnueftirlitinu hérna fyrir nokkrum árum síðan því ég var að vinna starfsmannasambandinu aðbúnað hótelherma. Það yfirleitt talið eitt erfiðasta starfshúsinir. Það erfiðara heldur að vera vilja rækir á bæklandi. Af því að þú bara hvernig þú beitir þér og þarft að vinna. Rosaleg krafa hraða, óöryggi. Eins og Dominik Strauss-Kahn í málið kenndi okkur að þú ert líka útsett fyrir áreitni og ofbeldi í vinnu. Ég meina, það ekkert verið að tala heimavinnu þarna eða fjarvinnu eða eitthvað slíkt, skilur. Þetta veruleiki mjög margra og það þannig að þessi aukin krafa hraða og framleiðni gerir það að verkum að fólki í þessum stöðum að það, því að þú eyðir ekki starfsemi í svona starfi. Ekki framtíð vinnuverndar svolítið bara samofin jafnréttisbaráttu? Heldur betur, þetta mjög kynjað. Þetta afskaplega kynjað og ofbeldi heldur líka bara kynskipti vinnumarkaðar. Þar sem konur eru fleiri konur í líkamlega erfiðum vinnum í dag, held ég að ég veit hvað fulllega. Heldur en kallar. Maður fann að þetta var svona málefni sem að sveifi við vötnum í mörgum erindum í dag, að það alltaf það bara aðstöðumunur á þegar gögnin eru greint á kynjunum og vantarlega eitthvað sem já, þannig að þetta svona vantarlega samofin barátta, vinnuverndin og jafnréttismálin. Eitthvað annað svona, Sonja, sem þið dettur í hug, eitthvað svona sem kannski já, svona sem tengist tækninni og fleira, svona sem við erum ekki alveg búin að tala okkur út svona hvað, eins og þessi sjálfvirknivæðing, við erum kannski að fara að glata störfum, vinnuvernd eitthvað sem við kemur alveg mikið atvinnuleysismálum, þar að segja fólk sem þú veist, þurfa að hugsa þetta í miklu stærra samhengi, af því að eins og sumt stjórnmálafólk hefur bent á, þá kannski bara framtíðin eftir 30-40 ár einhvers konar allt annað system þar sem fólk þarf að finna sér tilgang einhvern veginn og verður bara einhver tilvistar. Ég veit ekki hvernig sem komur á djúpt í þessu umræðu hafið verið einhver svoleiðis fyrir þetta? Ég vil aðeins eftir það sem ég var að klára, því að ég var nefna á þessi sænsku rannsóknir varðandi veikindakaflu, að þar kemur ljós og það svona flestar vísbendingar til þess heima, en við heldur ekki gleyma því að tölfræðin okkar ekki nógu góð eins og svo oft áður. Þannig að sjónvarpssamtök Hagstofu og aðra tölfræðinefna þyrfti að vera vel á varðbergi, en veikindakafla kvenna meiri heldur en kalla og þá var svona fyrst umræðan, já, það þá bara eitthvað, þú veist, út frá kyni eða vegna þess að konur eru konur. En í ljós kemur að það eru starfsaðstæðurnar. Þannig ég taki undir við Drífu. Þess vegna þetta svo stór þáttur að við séum að fyrirbyggja að fólk detti út af vinnumarkaði eða sé í langtíma veikindum einfaldlega bara út frá því hvernig starfsaðstæður sé. Af því að þetta ósynlegt að veita vanmetið, en það þarf að setja þetta í forgang. Og svo eins og við vorum að nefna áðan, rannsóknir sýna það, þegar fólk spurt út í garðvinnuna í tengslum við COVID, að það var í fyrstu bylgju, að þá sá fólk að þetta væri bara framtíðin og fólk vildi vera sem mest heima. Og svo bækka alltaf dögum í svörunum, eftir bylgjunum, hvað fólk vildi vera lengi heima í einu. Og að því að þetta félagslega að miklu leyti til bara svolítið vanmetið hjá okkur. Og það skiptir til máli, bæði upp á sjálfsmyndina og hvernig þið líður á sért í góðu samskiptum við fólk. En þá þessu trúnefni eins og atvinnuleysi sem hærra ennþá, þó að það hafi vissulega farið lækkandi. Það það hærra heldur en við viljum venjast hérna á Íslandi. Og þá skiptir þetta gífurlega miklu máli að við séum að tryggja fólki einhvers konar virkni og við viljum tryggja einhvers konar möguleika á samskiptum. Og það hefur alltaf ekki fallið undir vinnueftirlitið hingað til, en ég alveg samanlega að þetta bara skoða þetta einhvern veginn. Við erum svo oft stundum í svona brautum. Við skoðum hlutinu bara út frá einhverjum ákveðnum forsendum og stundum vantar okkur bara að kannski elta bráðin út frá einstaklingi sem er í ákveðnu stöðu og horfa á heildarumhverfið. Hvernig stuðningurinn almennt? Það er náttúrulega sagt að svona grunnur vinnunar liggur í einhvers konar tilgangi og svona identiteti og kannski svona tæknin er aðeins að kvarna inn í það hjá sumum starfsstéttum líka og kannski þannig að það bara bitni á bara svona vellíðan starfsfólks, það er allavega eitthvað sem maður getur hugsað til framtíðar. Friðrik, þú baðst orðin. Já, mér langar eitthvað í samhengi við það sem að Drífa og Sonja var að tala. Það langar mér til að minna og benda á hér, þó að VFR sé nú ekki í bíhóra, en það sem þau hafa verið með á ferðinni núna varðandi þriðjuvaktir
bara vekja athygli og svolítið kynna sér það er einstaklega vel gert og mjög viðeigandi í kynjaumræðunum. Líka það sem við þurfum að horfa kannski þarna eru aldurstengt, aldurs- og kynjatengt líka. En kannski líka á að ég veit að við erum að koma á lokinu, það grundvallaratriðið í þessu öllu saman er náttúrulega við séum í virku samtali og virkri samvinnu og með sanngirni að leiðarljósi og þannig getum við komist að einhverju sameiginlegri sýn hvernig við erum að vinna þetta á. Og kannski rétt að koma því að yfir í vörðum. Aldís? Ég meina, það er kannski frá þetta með ávinningurleysi, hvernig við stuðum að virkni og tækni þróun. Þetta er náttúrulega líka að huga vinnuna í formi bara hvernig við byggjum upp menningun á vinnustofum. Og við séum að byggja upp menningu þar sem starfsþróun byggð á stundum og við séum alltaf í rauninni að huga næstu stöðum og hvernig við byggjum upp mannmerðin. Þannig að það séu starfsþróun til þess að takast á við verkefni framtíðarinnar. Og það er líka íbyrðingi veljar og öryggi, þannig að þetta er svolítið svona þessi keðjuverkun. Þannig að það að efla starfsþróun og búið til þannig menningu og það sé ákveðin svona forvörðu varnarleysi, það býr líka til þessa þrautseigju vinnustaða og þor fyrir breytingum sem við erum í verkfæringunni að fara inn í. Það er bara ákveðin starfsþróun í gangi. Við þurfum að huga menningunni. Ég ætla bara aðeins að nefna að við nefndir á að Bergur var tungutækni í kringum þessar nýju aðstæður. Ég heyrði þetta í morgun mér var með fyrirlestur sem hún gerði þetta, hvað heitir hún kona frá Chalmers? Cecilia? Psychological safety, sálfræðilegt öryggi. Sálfræðilegt öryggi sem þú átt að geta treyst að vera á vinnustæðum. Og þetta er kannski merkurinn málsins, þú átt ekki að þurfa að þetta öryggi á ekki að vera í húfið og þetta verður í vinnu. Gáða hæðið. Inga Rún, við ætlum að bjóða þér að eiga loka orðið í þessari frábæru umræðu hérna. Við erum náttúrulega farið að líða undir lokinu og gera svo vel. Ég langar kannski bara að segja að við erum okkur að tíðrætt fjarvinnuna og þessar rosalega breytingar sem við höfum verið að fara í gegnum sérstaklega núna undanfarið. Og þetta er náttúrulega ekki venjulegt ástand, við erum stödd í svona hamfara ástandi, en við erum líka alveg rosalega lærdómsferli og ég held að við verðum líka ræðstir ef okkur tekst að vinna vel úr þessu og einmitt nýta þetta til að koma okkur áfram og læra á þessu. Og nú kannski það sem þú átt að segja. Frábært, kæra þakkir fyrir það og bara takk fyrir þessa virkilega góðu umræðu. Aldís, Drífa, Friðrik, Gissur, Halldór Benjamin, Inga Rún og Sonja Ír, allt í stafrófsröðu hérna. Bara takk kærlega fyrir að taka tíma hérna á þessu 40 ára afmæli vinnueftirlitsins. Þessari afmælisráðstefnu hér frá Grand Hotel og við erum að fara að ljúka þessu hér og það er mjög viðeigandi að forstjóri vinnueftirlitsins slái botninn í þetta. Ég þakka kærlega fyrir mig og eftir þetta þá segjum við þessari ráðstefnu lokið en hún er komin hingað og takir vel á mótinni Hanna Sigríður Gunnarsdóttir. Ágætu ráðstefnugestir, það er bara allt svo gaman í afmæli, maður vill helst ekki að þau taki enda og þessi afmælisráðstefna það er engin undantekning. Það hefur svo sannarlega verið gaman að vera hér í dag og hlusta á þessi áhugaverðu erindi. Mér langar að byrja á því að þakka fyrirlesurum hér í dag fyrir framlag þeirra við að leiða okkur fyrir sjónir mikilvægi forvarna á vinnustöðum til að tryggja að allir komi heilir heim sem er nú okkar tema hér í dag. Við erum ekki eingöngu að ræða að koma heil heim í dag eða á morgun, heldur að starfsfólk ljúki starfsævinni án skertrar starfsgetu. Við viljum síður þurfa að líta í baksýnisspegilinn þegar þrálátir stoðkerfisverkir láta á sér kræla eða við finnum fyrir kulnun til þess eins að sjá að auðvelt hefði verið að koma í veg fyrir þá álagsþætti sem höfðu sér neikvæða áhrif. Við höfum þegar séð töluverða þróun þegar kemur að áherslum í vinnuvernd á síðustu árum sem er vel. Vinnustaðir beina nú oft sjónum að þeim þáttum sem augað á erfiðara með að nema, en þar má kannski fyrst nefna vinnustaðamenninguna, streitu, samskipti og stjórnun. Einnig hugum við oftar að áhættu þáttum sem hafa áhrif á hreyfi og stoðkerfi starfsfólks,
en þeir vildu hér áður síður rata í áhættumat margra vinnustöða og því miður enn. En það svo sannarlega ekki að ástæðulausu að við þurfum að huga að þessum þáttum því nýleg evrópsk rannsókn sýndi að 3 algengustu áhættuþættir í vinnuumhverfi vinnustöða eru einhæfar hreyfingar handa og handleggja, langvarandi seta og þegar fólki eða byrðum lyft. Og það var þá þessi umönnunarstörf sem að komi hér fram í panelinum áðan og eru kvennastörf. Á sama tíma og við beinum athygli okkar að framangreindum áhættuþáttum, þá megum við ekki slaka á þeim kröfum sem lúta að notkun ýmiss konar öryggisbúnaðar á vinnustöðum og eru þau atriði sem kannski koma fyrst upp í hugan þegar hinn almenni starfsmaður hugsar vinnuvernd. En fyrst og síðast, þá þurfa vinnustæðir landsins að taka upp kerfisbundið vinnuverndarstarf sem byggist á samvinnu atvinnurekenda, stjórnenda og starfsfólks við að viðhalda og bæta öryggi og aðbúnað á vinnustöðum. Það eru sömu lögmál sem gilda árangur í vinnuvernd og gilda almennt annan árangur í rekstri fyrirtækja. Setja þarf fram skýra sýn og setja fram skýr markmið og skilgreina mælikvarða. Ágætir ráðstefnugestir, sjálfbærni okkur ofarlega í huga eins og fram hefur komið hér í dag. Mikilvægt að vinnustæðir hugi að því hvernig best sé að stuðla að vellíðan og byggja upp starfsfólk sitt þannig að það verði ekki eingöngu hæfara fyrir núverandi vinnustað, heldur hæfara sem einstaklingar til að takast á við ýmis verkefni, hugsanlega á vinnustöðum framtíðarinnar. Við búum við þá staðreynd að við vitum ekki hver störf framtíðarinnar verða. Það má kannski segja að unga fólki okkar sé að mennta sig til starfa sem eru enn ekki til. Það því ljóst að við lifum á tímum hraðra breytinga og við tökum þeim sem fagnandi. Það hins vegar mjög eðlilegt að fólk spyrji sig við þessar aðstæður hvort starfið sem það gegnir í dag verði til eftir ár eða 2 ár eða svo mikið breytt að færnikröfur séu orðnar allt aðrar. Þar sem við erum svo mannleg að þá hefur þessi þróun óhjákvæmileg áhrif á líðan okkar. Kannski meira en við áttum okkur sjálf á. Og auðvitað getur slíkt óöryggi haft neikvæð áhrifir á vinnustöðina og þetta þurfum við að hafa hugfast. En hvað sem öðru líður, þá ætlum við að mæta þeim áskorunum sem bíða okkar til að tryggja góða vinnuvernd með þeirri þekkingu og visku sem við búum yfir í dag og sem við öflum okkur á morgun. Við ætlum líka að hlusta á hvert annað til að verða öflugri, skiptast á skoðunum, við þurfum ekki öll að vera sammála, heldur við komumst að bestu niðurstöðunni þegar við eigum í svona heilbrigðum ágreiningi eða samræðu og þess vegna vil ég þakka þáttakendum í pallborði hér í dag sérstaklega fyrir að deila sýn sinni á vinnuvernd á vinnustöðum næstu árin og þá leið hvaða línur við hjá Vinnueftirlitinu ættum að leggja til að stuðla að góðri vinnuvernd til framtíðar. Við hjá Vinnueftirlitinu munum að sjálfsögðu nýta þær upplýsingar ásamt því góða efni sem við höfum hlýtt hér á í dag til að móta framtíðarsýn okkar og stefnu á nýju ári. Við þökkum ykkur öllum sem hafa gefið sér tíma í dag til að hlusta og vera með okkur hérna, þráttur að við gátum ekki verið staðbundin eins og við ætluðum og jafnframt að þið getið nýtt ykkur efnið sem gott veganesti til að bæta vinnuumhverfið ykkar. Mér langar líka að nýta þetta tækifæri og þakka starfsfólki Vinnueftirlitsins sem koma að allri skipulagningunni. Það var fyrir samstillt átak þeirra að við erum hér í dag á streymi og það sem var snarað úr því að vera staðbundin yfir í streymi á mjög skömmum tíma sem frábært. Eins og öllum ljóst þá þurftum við að fella niður vinnustofurnar sem okkur þótti að sjálfsögum miður því að mikill undirbúningur hafði farið fram þar en í staðinn þá ætlum við að halda morgunfundi í streymi með því efni sem vera átt af vinnustofunum á næstu vikum og við stefnum að hefja leikinn þegar í næstu viku 25. nóvember og líklega verða 2 í desember og síðan 1 í janúar en við munum auglýsa morgunfundina betur eftir helgina. Þannig ég ætla að biðja ykkur að fylgjast vel með vefsíðu okkar.
Við hlökkum til að vinna áfram með ykkur öllum að því að stuðla að skipulögðu vinnuverndarstarfi á vinnustöðum landsins á næstu árum, enda einlægur ásetningur okkar að allir komi heilir heim úr vinnu. Við þökkum fyrir okkur og ég segi þessari ráðstefnu slitið. Kærar þakkir.